Khulumkha tai sari kaham nai tongnai rangchakni jotto khapang takhuk tai bukhuksong. Ang tini haino hai norok bai malainani jora manphikha chini o pandao. Aboni bagwi jottono no khabai khubai lamsogo. Chini khorang bai luajijak sanjani kok salai pandao. Salbrumno hai khe haino hai tini chwng chini o kok salai pandao narwai wngwi phai manphikha. Khoroksa kerong thwngkwrwng Tiprasa bosongni bisingo haino belaino mung gwnang tai sinimung kahamno manjak. Bo tai kebiya chini Advocate Anthony Debbarma. Hwnkhe phaidi chwng tini bo bai chini tinini pandani main topic wngnai kerongni raida tei chini manthairokno tei o beremni koktwmarokno tei chwng dal bidal korong tei chwng boni bisingtwi saiman laianw. Hwnkhe aboni sai swkang ang tei kaisa kok chini nai tongnai joto khapang takhuk tai bukhuksongno kok kwcharna muchungo. Chini panda thangnai jorani hai khe tini bo haino hai chwng live phone-in khlainai. Norok nugwi mani tong hwnkhe chini screen o kokduk number rijak tongo, norok chwng bai kwrwngwi mano. Tai chini tinini narwai bai bo haino directly norok call khlainai swngmung rokno norokni bwkhani kok swngwi mano. Aboni bagwi norokni o swngmungni jora chwng panda chengmani 30 minutes ni yagulo norok swngwi manai. Aboni swkang norokno request khaio, norok please call ta khaijadi, tamo khe chwng swkang puila chini narwai bai koyekta kokrokno salaina laianw, hwnkhe a kokrokno khwnamani pore norok tamno swngnai, norok teibo swrai swrai khe swngwi manai. Aboni bagwi request khaio, 30 minutes ni pore norok call khlai manai. Hwnkhe phaidi tabuk ang tini chini pandao phai sokpaijak chini sir, Advocate Anthony Debbarma, bono chwng lamsogwi nalaianw. Sir, belaino lamsogo nono khabai khubai chini pandao. Belai khe hambai. Hwnkhe puilano saiman lainai tinini chwng pandao thana swkang. Tini to chwng sir, kerong raida rokno twisi chwng chini panda rok khaina thanglaima ba. Chwng nugwi mankha miya kokti salni 10 tarik ono chwng nugwi mankha International Rights Day, Human Rights Day hinwi. Hwnkhe abo to chwng nugwi mankha Borok People's Human Rights Organization bai songchajak miya kaisa panda songchamani. Hwnkhe oboni bisingtwi haino nwngbo khoroksa BPHRO ni khoroksa adong ba member wngwi phaijak. Hwnkhe omono twinai International Human Rights Day ni kaisa je motive miya je day khlaimani, aboni bisingtwi BPHRO ni main motive tamo, tai chwng Tiprasa hasteni joto lukurok kerong raidano sinani nangnai, omo hai koktwma rokno chwng nini khuktwi saiman laianw. Hwnkhe phaidi ang nono jora. Belai khe hambai chini khorokno. Kerong raida tabuk tei chwng human rights hwnwi je chwng kok salai phaimani. Chini hao belai kheno human rights violation wngwi tongo. A human rights violation ni chwng kunu justice maya. Chwng kunu chini rights ni twi chwng choba khai tong phano chwng justice maya. Borok People Human Rights Organizations since from 1994, 7 July ni simi bo chengsajagwi phaimani. A jorani simi dophani je manthai, dophani je rights je tongmani, aborok twi choba khai phaio. Wngkha chwng kwbangma chini je bororok rape khaijago, chini bororok detention khaijago, arrest khaijago, chini bororok guli kogwi, silai guli kogwi bwtharjago, aborok ahai kwbangma chwng documentation khaibo phaijak. Tei kwbangma nok hurokbo sokchajakha, aborok ahai khe chwng kwbangma chini ta phano chini thani documentation khaijak tongo. Karon kaisa bosong thangwi thana hwnkha khe, kaisa bosongni je bini rights tongmani, je bini right no segwi najakmani, aborokno bo bini khorang tisanani, je bo abono challenge khai thanani, bini right no protection khainani, bini identity no, bini culture, bini hukumu mukumu no bahai khe narwknani. Karon abo tongkha khe se nini identity, nini sinimung tongo. Abo kwrwi hwnkhe nini sinimung se kwrwi. Hwnkhe abo to kok kolokma sana thangkha khe, karon chini laibuma naikha chwng ma naharo. Laibuma no naharwi chwng tamo wng tong tabuk, abono bo chwng ma salaio. Hai phano tamo khe obono sana muchungo, BPHRO tongma bagwino tini chini o hao je chini rights tamo, kiba human rights tamo bo sinijago. Tini indigenous right hwnwi je chwng je sajago, a indigenous day no chwng palai phuru rogo chwngno borok chubanai kwrwi. Chwng hai phano borok kisani bisingtwi phano chwng chini chamung rokno bahai khe tabukni generation no phunugwi thanai. Chini chamung rokno chwng bahai khe je bini rights je tong thangmani kwmaya twi khe abono chwng bahai khe preserve khai thang manai, aborokno twibo chwng onek khlai kha, karon jotono sai mano chwng kwbangma jagao tini Agartala khai kha khai tani bisio chwng ayang Hoko Twisao khaio, abo hai khe chwng Gabordi digi khaio, aborok hai khe kwbangma jaga chwng Moinama digi rok ahai khe rok kwbangma jaga chwng khaio, abo hai khe tisai phaimani. Hwnkhe chwng nugo je bahai khe chwng Armed Forces Special Power Act 1997 no Tripura hao, Tripura hasteo abo enforce khaijago. Jokhon tei abo phaikha hwnkhe no tamo wngkha, chwng nukha, a jagao chini je bororok tongma digi hwnkha khe Armed Forces Special Power Act abo rwjak. Tai khaksa digi chini borok kwrwi hwnkha khe aro khe abo jurisdiction kwrwi. Abo hai khe swlamjak. Hwnkhe abo hai khe swlamjakmani bisingo Armed Forces Special Power Act tamo? Armed Forces Special Power Act wngkha, bo wngkha kaisa, bono hwno black law. Mane bo any time o je kunu borokno bo kha khaio je bono ang kogwino bwtharnai, kiba bono ang borok hamya hwnwi ang chongwi nani, borok kahamno phano kaham hamya hwnwi chongwi ang bwtharwi mano. Abo hai khe bono power rwjak. Abo hai kheno chini borok kaham kaham rok bwtharjak bai kha, chini borok kaham kaham rok romjak kha, abo hai khe jail o bo dajak bai kha. Kwbangma bolongo wa tana hwnwi thangma poito Koilampur rokni incident. Abo hai khe bo bwtharjak kha. Hwnkha khe amtwi rokno tini chwng pogwi thana kok ya. Tamni bagwi hwnkha khe chwng amtwi rokno muitu manthai kwlaio. Karon abo kaisa laibuma o mari kwlang thango. Ani borok kahamno bahai khe, obo hai khe torture khai, obo hai khe bwtharkha. Hwnkhe abono nwng muitu kwrwi kiba nwng abono documentation khaina rwgwi hwnkha khe nwng hano bahai khe hamjaknai, nwng dophano bahai khe hamjaknai, dophani bagwi nwng bahai khe choba khainai. Abo hai khe, aboni bagwino Tripura hasteo documentation wngkha belai khe important. Tabuk chwng nugo o Armed Forces Special Power Act, obo hai khe chini borokno bwtharmani. Kintu a jaga no taisa sana muchungo ang, Armed Forces Special Power Act power rwjago sudu army rokno simi rwjago. Assam Rifle rokno rwjakya, paramilitary force no rwjakya. Plus nini TSR hwnwi, nini police hwnwi aborok, borok exercise khaimya. Kintu borok o ain no, o kerong no borok use khaio. Hwnkhe abono twi no chwng jephuru Jeevan Reddy Commission 2004 o phaiphuru Circuit House o chwng chini je paper chwng submission khaikha, jeta Armed Forces Special Power Act phaimani pore chini borok bwswk bwtharjakha, chini innocent borok, chwrairok, bwrwirok, abo hai khe bwswk rape khaijakha, chwng aborokno pura data wise chwng submit khaikha. Hwnkhe abo pore obo bo sakha, je jaga o borokno power se rwjakya, borok bahai khe power no exercise khaiman. That means abusive of power. Abo ahai rok bo chwng submission khaikha. Submission khaimani yagulo chwng nugo borok je Armed Forces Special Power Act no lift khai khirika, norwi khirika rok hwnwi. Kintu even tabuk jora Tripura government abono officially je chwng Armed Forces Special Power Act no tisai khirika hwnwi chwngno ang kagoj nukya kho ta phano. Aboni yagulo BK Hrangkhawl bo jephuru MLA tongphuru bono poito swng rwkha je nwng a kagoj to tong nini thani je borok Armed Forces Special Power no borok lift khaikha hwnwi. Kwrwi. Hwnkhe aboni yagulo bo jokhon te ase ex MLA wngwi bo khoroksa Tiprasa rokni leader wng tongwi bono ang swbo swng rwkha, army rokno phano swng naidi, kiba nwng nini government no phano swng naidi hwnwi bo khub bobo chaitokha, kintu borok chwngno ri manliya. Abo hai kheno chwngno 1997 ni simi chwngno aswk khe chini borok bwtharjakha, aswk khe chini mane society o unrest wngkha, abo chwng tabuk phano pogwi thangmanya. Kwbangma leader rok tongo, chini kwbangma activist rok tongo, kintu how mane abono bahai khe articulate khai, abono bahai khe chwng documentation khai nanani, aborok hai khe chini borok chatokya. Hwnkhe aborokno borok puipi human rights organization borok khalai narwgwi tonwi tini chwng jekunu jagao chwng abono evidence place khai mano. Hwnkhe chwng naidi onek somoi chwng Dumurni kokbo chwng salaio. Dumurno decommission khaina, decommission khaina mane bono pura ban swbaiwi agini hai khe khlaiwi borokno jaga phirok rwdi hwnwi. Chwng tabuk khaio. Ang o swkang thanai 28 ni simi 4 tarik jora ang Sikimo, Sikimo a jagao, a jagani dam Testa 3 burst wngwi bahai khe nok huk tin char tala panch tala nok rok swbai tong thangjak bai khe bahai khe borok rokni, borok rokno kochogwi tong thangjak bai khe bwtharjak kha. Abo countless. Taphano government abono data ri manya kho. A jaga thangwi arono borok bai chwng pura North East India rok tei Bangalore, Goa rok borok bo chwng bai tongo. Thangwi chwng a jaga o bo chwng bahai khe salnwi meeting khaikha. Abo tai salnwi chwng field visit khaimani pore chwng aro North East Declaration hwnwi bo khaibokha. North East bisingo Dumur bo kaisa dam tongo jate decommission khainani. Tamni bagwi borok tabuk question swngmano, tam decommission khaina muchung hwnwi. Karon abo to ani borokni jaga. Kendo tini a Dumurni twi tongwi aro je wngkha fish culture jeta khlai je aro borok benefit khai tongo, sabo khai tong. Abo ani borok ya. Abo buini borok se. Aro chai tongo borok. Hwnkhe chini borok tamo benefit mankha. Hwnkhe je aro no borok near about 20,000 amoni se bisi borok biyang thamwi khe chwng sai manya. Baksa ba submerge wngkha, hwnkhe a jaga je borok je eviction khai rohorjakmani borok rehabilitation rwjakya, borok compensation rwjakya, abo hai rokno. Abo hai rokno document tabuk chwng nai nai khe wngkha khe keboni thani chwng document maya. However, ang abono chaitokmang, chaitokmang prai 10 years ni pore ang document tikhlai mankha. Abo kaisa khub, ang abono RTI bo khaikha, central government bo khaikha, state government phano khaikha, RTI paper kwrwi hinwi sao, manya hinwi sao. However, abono ang tikhlai mankha. Abono twino chwng tabuk je kunu jaga chwng sabo, obono project, o project ni under o obo hai. Hwnkhe tabuk Ujon Moidano kok sana muchungo. Ujon Moidano prai, if I'm not mistaken, ang jodi no pogya hwnkha khai, prai 14 jona bwrwi. Salsani salo particular dupor jorao a jagao Ujon Moidan khub naithok se. A jagao kami, wngkha kami tongo, hwnkha ayang sakani twi ahai khe kochok phai. Abo thubo thukya. Kisa samsok rok na. Twi aswk naithok khe kwchwng khe phaio. A jagao borok tukulaio. Yango bo nok, ayang bo nok. Aswk khe naithok a jagao. Hwnkhe a jagao Assam Rifle rok rape khaio. Abo pore chini je regional political party leader rok thangwi protest wng laikha, onek kisu wng laikha. Keno a jora rogo to chini borok outside rok bai connection aswk kwrwi, kiba media rok bo kwrwi, hwnkhe bahai khe chwng media through twi rok tabukno highlight khainani abo ahai rok bo kwrwi. Hwnkhe a jaga rokno chwng tabuk phano important nangkho hwnwi, prai 2009 rogo, 10 rogo, dui tin bar thangwi chwng abono documentation khaikha. Documentation khaiphuru chini logi tongo Australia ni khoroksa kereng kwrwng lawyer plus activist plus bo onek bijap swijak, borok phaijak, plus chini tei alaka North East ni advocate bwrwi khoroksa tongo Anjuman Begum hwnwi, bo nije phaijak, phaiyakhe chwng thangwi documentation rok khaikha. Hwnkhe abo hai kheno chini thani tabuk phano a data rok tongo, chwng amtwi rokno international level rogo chwng onek jaga place khaijak, report rwjak. Thik abo hai kheno chwng documentation khai tabuk phano chini thani booklet tongo, je particular tabuk nini Kutna kami o bahai khe bwtharjak kha, bahai khe borok sokjak kha, nini Rachontai hai jaga rogo, nini yang Kanchanmala digi rogo. Kwbangma jaga, je jaga o chini borok obo hai khe satok pitok khaijago, chwng amtwi rokno chwng documentation khaio. Hwnkhe even iko Khoipuro o je Kharchi puja tongma digi. A jaga borok puila tabuk je bridge je swlammani, abo swlamna phuru a jaga chini borok tongo. A jaga borok ahai khai chini borokni nok rokno norwi ayang twi khe borok twlangna naimani. Chwng abono bo protest khai, chwng through the wngkha process twi abono chwng fight khai, chwng abono bo chwng kasui narwk mankha. Abo hai khai kwbangma chini wngkha BPSRO ni samung bwtang tangmani wngkha rok tongo. Tamo khe tabuk borok swngwi manono, hwnwi manono, aswk norok samung khai tongo hwnkha khe, tamo norok aphuru nukjakya. Abo kaisa sana muchungo ang chini Tiprasa rokno. Jephuru human rights khaio, a jaga chwng publicity twi chwng khaiya. Nwng jephuru human rights activist wngwi publicity twi khaio hwnkha khe, nwng a samung bwtangno bisi tang maya. Hwnkhe nwng sacha waisa wainwi tang kha khe nwng ses wng thanai. Chini jorao omo ahai situation tongo. Mane chini borok kebo police bai bwskang kok sanani, kebo army rok bo bwskang kok sanani, abo ahai mane power kwrwi, ahai khe chwng kirijak lai. Tabuk se chwng chini borok taisa bwskang phai chwng kok rok sanai walai kok khai tongo. Chini phuru rogo horrible. Tabuk romni Da Hebol Koloi, bo to chairman. Bo romjak phuru 2006 o bini bwsa kwlwi wngdarok puila. Aphuru rogo chwng hor duporo chwng court je tabuk lower court oro Agartala ni, Bakanto ni, je pore agini kwcham secretary ni pore a jaga rogo pore chwng horo thangwi chwng police bai chwng kok ma salaio. Karon chwng kun jaga malaina muchungya. A jaga no chwng malainai hinwi chwng a jaga jaga rwo. Karon a jaga to court place bwla aphuru. Wngkha chwng aro malaio. Aphuru to High Court Agartala mane Guwahati bench wngkha a jaga no. Wngkha chwng a rogo thang malaio. Omo hai khe chwng a jora rogo chwngno bolong borok hwno. Tei chini wngkha Borok People Human Rights Organization office o borok bum tubui phaio. Bum beraui wngkha khe luckily chwng abo nugui rwkha. Bum hai khe bera phuru. Aro aphuru rogo chwngno iko romwi twlang senai rok hwnwi sopri aphuru onek gai rogo dana nailio. Chwng haphano legal chwng aphuru rogo fight khaio. Hwnkhe abo rok ahai khai kwbangma jaga plus bini nogo borok pistol rok ahai khe wngkha berai rok rwo. Hwnkhe aphuru bo luckily Da Hebol ni bihik nugui aphuru khe chirikha kha nok tamo bera hwnwi. Abo rok ahai khe kwbangma tongo. Hwnkhe aphuru rogo bo chini borok no borok use khaio. Ba chini borok sikri sokro jakma bai borok aphuru abo ahai khe ma khaio. Kwbangma abo actually sana khe sabaya. Aswk bisi dwgwi, 20-25 wngkha, 20-25 bosor aswk khe samung khailai phaikha. Tarphano abono chwng pogwi manya. Hwnkhe aboni ahai twi no tabuk chwng kwbangma romdi chini medical admissions, jephuru borok, chini borok board exam o hwnkha khe borok 85, 90, 95 point borok percentage tongo. Omsa hotate joint entrance ni counseling phuru hwnkha khe borok sajago. Joint entrance ni wngkha point se nokno omswk mark ma tongnai hwnwi percentage ma tongnai hwnwi. Aphuru no chwng protest khai chwng aphuru no Joint Action Committee hwnwi chwng form khaio. Abo hai khai kwbangma samung bwtang takha, abo sabani hwnkhe tak salsa bai sabaya. Kaisa kaisa date no romwi sana phaikha hwnkhe. Hwnkhe chwng aphuru rogo awareness khaina bagwi kwbangma jagao chwng borokno se chwng ma koi horo. Awareness khai phainai nokno o jagao tamo hwn, ahai rok hwn. Hwnkhe baksa kirijago, human rights hwnkhe no kirijago, phaina, mane chwngno phaidi rok hwnwi muchung phano sarakya rok. Obo hai khe chwng ang muito tongo, tota da hwnkhe a jaga rogo horni 3ta poito tamkha, current kwrwi lamp phnangwi akui ma khe. A jagao ang muito tang phano tongo, TSU ni khoroksa khub wngkhano ang bumung pok thangkha. Bono bujuknani khub difficult wngsukha chwng. Mane khaile borok je ase TS wngkha, TSU ni wngwi aswk borok mane wngkha ta. Last dike hwnkha khe bo 3 ghonta achukmani pore khe bo realize khaikha. Aphuru simi khe bo last obdi tongkha. Kintu bini life change wngwi ma thangkha. Aphuru khe bo se society ni rokno twi ang muito tongo, a jagao a je chwngno twlang thanai, a chwrai thwi thangkha pho. Ang khub mane bono hambai ma rwo tei bwkha bo dukho nangkha khwnaui, sema se khwna ang bo thwi thangkha hinwi. Bo aswk khe challenge khai chwngno twlangkha. Bo, bono puila phuru nwng omtwi rokno tubukha khobor tongo hinwi bo paran pono rwkhlaijak kha. Kintu ulo hwnkha borok saimankha, bo se jotono se kubui samung khaikha hinwi. Hwnkhe aboni yagulo rogo chwng even Moinama o, ah jaga rogo chwng khaimang khaimang horni aro bo haino 1ta 2ta rok tamlaio. Abo hai khe kwbangma jaga chwng tabuk even chwng o jaga o, Uttor Joynagar o chwng ah jaga o FCI bai IOCL jaga borok aro 15 wngkha 1500 kani jaga naui pillar kai khiribaikha. Ah rogo chwng bising nangkha choba khainani, bising bising chwng abo jaga no kiphil mankha. Abo hai jaga ma borok kwbangma tong tongo. Chwng even tabuk romdi oro RK Nagar o borok kwbangma aro political party thalai chiri khoklai ako ken khaima ses masa chwng aro rogo thangwi chwng aborokno stop khaikha. Abo hai khai kwbangma even bird sanctuary Bormura o bird sanctuary jephuru khaina phuru chini borokno aro borok norna naikha, ako naikha. Chwng aphuru rogo aro thangwi awareness rok khai akwi chwng abono stop khai khe mankha. Abo hai khe kwbangma samung bwtang tamo tongo, abo santa sabaiya. Hamo tini jora kom ba. Borok bo swngna rok muchungnani, nwng nini thani bo teibo question tongo. Abo hai kheno human rights tongwi achai thango. Tabuk baksa hwnmano nwng to human rights o kwrwi kha tabuk, nwng to tabuk Tipra Motha o se rok hwnwi mano nwng. Ang Tipra Motha tongthu, kiba ang advocate practice khai tongthu, je jaga phano tongthu, human rights activist, tabuk phano ang human rights activist no wngwi tongo. Karon human rights activist wngnani je nwng kaisa human rights organization o tongna nango, abo ahaiya. Nwng je jaga phano tongdi, nini right twi nwng kok sakha hwnkhe nwng no human rights activist. Aboni bagwi no tabuk phano chwng internationally, nationally chwng jotono tabuk phano connected. Hwnkhe chwng miyano ang chwng soi jon advocate no ang twlangwi thango chwng. Tabuk wngkha o Human Rights Day wngkha tabuk 75 years wngkha celebrations. Hwnkhe obono no chwng celebration khai aro Supreme Court ni senior lawyer phaikha, hwnkhe aro khoroknwi phaikha, hwnkhe kwbangma tei jagani phaibaikha chwng near about 31 mane kao je ah jagao je lawyer rok phai chwng tei human rights activist, karon je human rights activist tongnai rokno borok jotono lawyer rok chwng abono twi observe khai chwng ah jagao chini rights no rokno twi chwng kok rok sai celebrate khai chwng tini no sok pai. Gao bahai khai no. Sir, human rights ni twi kaisa kok swngna muchungmani ta. Chwng borok wngwi achai phaimani pore chini to human rights hinwi chwng bumohai bumohai basic rights tong chini abo. Acha, ang abo to nwng thaising bo swngkha, actually ang abo sana pok thangkha. Actually, obono sana muchung. Human rights mane tamo ba? Human rights mane chwng achai kha hwnkhe no chini right abo ahaiya. Chwngno jokhon tei chini bohok bisingo chini umo chwng jephuru chwng borok munusu hwnwi chwng aro chengo, ah jagani simi chini right. Keboni thani power kwrwi je ani right no twlang thanani, ani langma no twlang thanani, ani culture no segwi twlang thanani, ani kok no segwi twlang thanani nwng maya. Jesa phano bo powerful wng tongthu bo manya. Jokhon to bo ani right no bo twlang thango sego hwnkha khe abo it is a violation. Hwnkhe tabuk ani ha, ani ha sekjak tong tongo. Abono ang choba khaio. Ani language tabuk ani, tabuk chini borok chwng Roman script agini simi sani phai tongo. Ani Roman script no tabuk Tripura government chwngno riya wng tongo. Tamoni bagwi riya? Obo to ani, ang se choose khaina ani script no. Bo tangwi segwi na? Bo tangwi chwngno riya wng tong? Hwnkhe it is a totally violations of human rights. Hwnkhe aboni bagwino rights mane ani dignity bai ang bachi tongnani. Ani language, ani culture, ani economic, ani joto land and territory, abo ani wngwi ang tongna nango. Abono nwng segwi nai manya. Hwnkhe tabuk aborokno chwng sekjagwi tongo. Chini culture destroy khaijago, chini language bo destroy khaio, chini chamung no bo borok segwi tongo. Tabuk romni pore chamung tamo? Chwng wngkha wahan mohsdeng hwno. Hwnkhe tini bui hwnlai tongo tamo? Borta. Suor borta. Borta. Hari abo to totally illegal. Copyright. Ani kokno, ani chamungno nwng bai khe segwi nai manma. Abo chini borok khwina, chini borok bo suor borta hwn tongo. Hwnwi tonglaio. Ang muitu tongo kaisa restaurant o thang phuru. Tam tam tong hwnwi nai bole swijak nugo suor borta. Hwnkhe ang lingkha malik no. Omo tamo suor borta. O suor borta tam sabo hinwi swngkha. Hwnkhe abo wahan mohsdeng hinwi. Hari? Wahan mohsdeng no nwng bai khe suor borta hinwi swima nwng aro? Ha? Obo nordi wahan mohsdeng swidi. Swi hwnkhe ang copyright twi ang nini against ang case khainai hinwi sakha. Aphuru khe sorry sir, chwng obono nornai hinwi ma hwnkha. Ang phano no norkha abo tang thangwi nailiya. Ei aborok chwng hwnwi mano abo chikon chikon. Kintu o chikon chikon no chini rights no violate khai chwngno totally destroy khai khiro. Aborok ahai ta. Hwnkhe abono borok munisu nwng aro kuno discrimination kwrwi, nwng aro kwchak, kuphur, kwkhwrang, nini caste, nini religion, abo hai kuno mane nwng discriminate khai maya. In every aspect, aboni bagwino abono hwnjago inherent, inalienable rights hwnwi hwnjago. Human rights is an inherent, inalienable right hwnwi hwnjago. Abo chwng bohok bisingo jokhoto chwngwi phaikha kheno, a jagani simino chini rights tongwi thango. Kebono segwi nai maya. Hwnkhe aboni bagwi tabuk human rights violation sabo khai. Human rights violation abo khaio hwnkha khe obo hwnkha sudu state. State hwnkhe sabo? State hwnkhe je state machinery. O state ni machinery sabo? Nini government hoite joto jekunu government ni administration o tongnai, nini office, nini adalot, nini force, abo jotono je jago bo machineries o tongo, bo jekunu jaga nono discrimination khai khe, nono jekunu khai khe, harassment khai khe, torture khai khe, hwnkhe it is totally human right violation. Hwnkhe tabuk borok as a group, tabuk nono buphano bukha, nono buphano bwtharkha. Abo human right violation na, jemon romdi Biswajit Debbarma jephru bui bwtharjakmani. Abo human right violation na? No, abo human right violation ya. Abo hwnkhe ta, abo hwnkhe crime. Karon bono bui bwtharkha crime. Hwnkhe aborok sabo? Aborok wngkha je alada bodol bororok. Aborok kuno government ni system o kwrwi. Kintu abo buphuru human right violation wng, jephuru chini je victim bo justice manya. Kiba je khlainai aborok punishment rwjakya. Ei aphuru wngkha khe government has failed to ensure. Aphuru khe sorkar bo justice rwnani, chwngno right rwnani bo failure. Aboni pore wngkha no bo responsible wng thango. Ei aphuru khe a crime no human right violation wngwi thango. Ei abo hai ta. Hwnkhe tabuk UN o Second World War ni pore abo hai khe borok thwikha Second World War o. Mane abo inhuman, mane borok kaisa no kaisa hamjakma kwrwi khe abo hai khe bwtharlaikha. Nwng Nagasaki bai Hiroshima o nuclear bomb rwi bwtharjakha. Even tabuk jora a jaga rogo borok healthy khe achaiya, aborok ahai. Aborok twi no tini o je League of Nations khlaijak, abo pore human, UN hwnwi khlaijakha. Hwnkhe a jaga rogo tamo ba? A jaga rogo joto state, joto state mane joto country, international law hwnkhe chwng country no state hwno. Hwnkhe joto state no bo they are member. Borok binding je human right no chwng jotono respect khainai. Abo hai khe chwng bwtharya, abo hai khe borokni right no chwng second jotono promise khai a treaty no borok jotono sign khaijak. Hwnkhe India also part of that signatory. Hwnkhe aboni bagwi no obligation tongo joto jaga no. Aboni bagwi no tabuk chini India o National Human Rights Commission tongo, oro State Human Rights Commission tongo. Kintu borok bahai khe khai, khaiya, abo hwnkha khe nwng se bahai khe samung tang. Aboni mote se aboni chini justice mano de maya abo ahai wngnai. Hwnkhe tabuk suda abo simi ya. Tabuk indigenous right. Agi indigenous right hwnwi phaiphuru human rights declaration jeta khaiphuru, aphuru to indigenous right tamo hwnwi aphuru phaiya ko. Indigenous right tamo phaima tamo ulo se phaio. UN DRAP je bini articles je draft khaijakmani abo to 2007 o se. Haiphano, Indigenous Day hinwi hwnkha khe abo hwnkha khe agino 9 August je chwng palaimani abo khe declare khaijak. Hwnkhe ah jaga bo prai near about two decade, 20 to 25 years abono twi debate wngma wngma United Nation o ulo aboni yagulo se tini who are indigenous hwnwi abo phaio. Hwnkhe tabuk indigenous right hwnwi bo tongo. Tabuk chini India bo India Constitution o tongo. Tabuk nini Sixth Schedule, tabuk nini ST Atrocity Prevention Act rok hwnwi bo tongo. Jeta protection, je chini chwng ahai je borok je satok pitok khaijak tongnai rokno, borokno teibo protection rwnani, borokno teibo sep sap rwnani, borokno teibo right, borokno protection khainani abono twi borok abo hai khe ain swlamjak tongo. Hwnkha chwng abono bahai khe use khainani chwng abono sina nango. Aborok kwbangma tongo. Hwnkha khe aboni bagwino human rights wngkha jotoni bagwino. Hwnkha human rights ni je ah jagao kwbangma bini bedek tongo. Ah bedek ni bisingtwi o different wngkha o, different samung khaijago. Ta human right ni universal abo kaisa se wngkha. Hwnkha aboni bisingtwi no kwbangma bedek tongo. Tabuk nini language ni twi, tabuk UNESCO. Abo hwnkhe basically tabuk boni Paris o boni head office. Hwnkha khe tabuk remni UN ni bisingo nini Security Council hwnkhe New York o, obo khe Human Council hwnkha khe Geneva o. Abo hai khe chwng arogo participate khai phuru rogo. Onek somoi chwng strategy chini phuru rogo chwng bwswk risk. Chwng aro thangwi kok sana hwnwi thangkha hwnkhe se chwngno borok bahai khe kasu, karon Indian rok kwbangma jaga tongo ah jora rogo, mane hapnani. Haiphano chini lobby hwnkhe different way khai. Chwng tamo khai bo country je chini issue no twiwi Government of India no borok question khainai. Chwng aborokno identify khai, identify khai, chwng borokno joto chini je laibumani je chini swijak, chini je documentation chwng yapharo. Hwnkhe even chini culture no chwng bahai khe phunugo, chini risa rokno chwng rio, chini rignai rokno chwng nuio. Even ang muitu tongo, Norway o, je North Pole, Norway o alta aro 6 bosor, hor 6 bosor sal aro. Tabuk public ni kaisa call phaimano chwng receive khainai le. Thik ase. Hello. Hello. Hello, takhuk sadi, nini sinimung rwui nwng tamo swngna muchung nwng swngwi mano. Do, chwng abono ignore khailaiya na, kebo borok aborok wngwi mankha na. Ang tai kaisa swngna muchungo je chwng human rights ni kok salaikha hwnkhe, human rights jephuru violation wngo, omono chwng bahai khe protection khainai, bumtwi steps tongnai. Tabuk tomungno example, khoroksa borok, agi to chwng aswk raida kerongno siya ba, tomungno khoroksa borok, innocent borok bo police station twlangwi thangjakha. Hwnkhe bo bu charge o bo twlangjakha, amo hai rokno chwng bum hai samung khainai. Tabuk o jaga duita jinis tong. Jephuru nwng police station o twlangjago kiba nwng romjago. Tabuk aro nini kaisa tongo arrest warrant. Arrest warrant jodi nono issue ma khainai. Arrest warrant issue khai phuru hwnkhe nono obo hai jora ma rwnai je nwng nini family member no nwng inform khainani. Tai nwng nini lawyer no, advocate, je nono wngkok khainai, nwng bono inform khainani, abo borok nono jora mano. Hwnkhe tamoni bagwi romkha, abo bo nono inform ma khaio. Abo kaisa. Ta kaisa khe tongo nono arrest warrant rwyawi phano nono romwi twlang tamo. Jemon romna ang samani je Armed Forces Special Power Act. Abo hai khai nono borok without any wngkok bono romwi twlang thango. Phaidi sir, tei kaisa call receive khainai le. Hello. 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 Do, haino hai, chwng tei waisa puila topic o thanglai phirana. Hwnkhe abo hai, hwnkha khe tabuk nwng haino police nini nogo hor rogo phai manya. Hwnkhe nwng within time frame a jora rogo ma phainai. Hwnkhe chwng nugo oro police rok hor dupor rogo phaio, nono doga khuluk rwo, jobojosti khai, abo totally jotono illegal. Hwnkhe ta kaisa nono romwi twlangwi jobojosti khe phano gosi rwkha police station o. A je nwng gosi mano, abo ase evidence wngwi bo jephru court o bo place khai manya. Karon nwng police station nono sikri sokrogwi wngya no nono gosi rwnai. Hwnkhe abo totally abo false. A statement rokno abo asa evident khlai manya. Hwnkhe ta kaisa hwnkha khe police rok nono haino romwi manya. Nono haino rom manya. A jaga bo reasonable ground ma phunuknai. Nono tangwi nono arrest warrant rw, bahai khe rw, aborok ma phunuknai. Onek somoi chini borokno hwnkha khe borok onek mane thena kai nugo. Jemon romno ang tabuk sao no. Ang uswkango kaisa notice samman khaijakha. 10,000 rwui bond sign khaina bagwi, jeta ang guilty submission ma khainai abo ahai hinwi. Hwnkhe abo wngkha khe sabo DM, o jagani DM West, abo o tabuk IGGL wngko twlangwi tongo. Mane chini ha twlang tongo, gas pipeline rwna hinwi. Hwnkhe ang ta ani borokno what is right? Chini right tamo, chini manthai tamo, aborokno chwng ma bujugo, awareness ma khaio. Hwnkhe aborokno borok tamo khai, borok kuno procedure no borok follow khaiya. Borok puila jekunu project chengna swkang khe borok tamo ma khai. Borok jekunu project chengna swkang khe borok environment impact assessment ma khaio. Abo wngkha bwswk jora twi buphang waphang nosto wngno, bwswk jora twi nini nobar hamya pollution wngno, twi rok hamya pollution wngno, aborok ahai ma khaio. Ang pore khe nini biodiversity impact assessment ma khaio. Nini je aroni o chini to bithi buphang rok tongo, aborok bwswk nosto wngno, bwswk khoti wngno, aborok ma khaio. Aboni yagulo hwnkha khe nini socio economic cultural impact assessment ma khaio. Bwswk jora twi borok a jaga norjakno, bongni economically bwswk jora twi nosto wngno. Hwnkhe bongni tabuk nok kaisani bising phano borok display khaijak khe yango rohorjaknai, ta kaisa yang rohorjaknai, amtwi rok phano wng mano. Hwnkhe aborokno pura assessment ma khaio. Ses masa khe borok risk analysis ma khaio. Oro jodi no pipe leak wng thangkha khe, tamo wngno wngya, aborok jotono borokno borok ma bujugo, bo kok bai borok buji, bo kok bai borok poriman, a kok bai no borokno ma sana, a kok bai no borokno ma porina, a khe pura data borok ma rwo. Hwnkhe oro khe tamo nukha, borok abo hai khe kunu rwya. Hwnkhe khai tabuk chwngno administration bo borok khoroksa DM wngwi poito borok procedure no follow khaiya. Khoroksa advocate no borok obo hai khe sok wngkha summon notice khainani hwnkha khe borok prior permission nana nango. Borok abono naiya. Hwnkhe aboni yagulo Tiprasa hinwi borok discrimination khaio. Borok harass khai sikrina tei ko. Tiprasa hwnkhe kunu wngya. Bono ahai khai khe borok kirijakna abo hai khai khe. Hwnkhe aboni bagwi no abono twi chwng, ang tabuk chwng challenge o thanai. High Court o chwng challenge o thanai. Aboni bagwi no chwng to kiriya. Hwnkhe borok khai o yarwngno tanwi rwkha hwnkha khe bede buphuru haino kwlainai. Abo hai khe borok khlai tongo. Hwnkhe aborokno mane violation. Hwnkhe amtwi rokno borok sititi phano siya swkha chini borokno khe hai khai tongo. Aborokno no chwng sina nango. Aborokno chini right. Hwnkhe abo hai kheno chwng kwbangma tongo, jete chini borokno borok bahai khe romde tabuk school o nwng porikha swiphuru nini Roman script ma se Bangla bai swina. Othocho borokni department o hoito kunu circular kwrwi, kunu order kwrwi. Haiphano se bukhuk bai simi sao chini borokno sikiri akhe borok swiya rok ma tongo. Hwnkhe that is all totally illegal, abo totally injustice, borok abo hai khe khaimaya. Tokhe Tripura hai jaga o simi no obo hai khe borok je muchungtwi borok khlai mano. Tamoni bagwi hwnkhe chini borok abono chwng complain khaiya. Hwnkhe tabuk je nini question phaimani abo direct phaino. Tabuk je kunu obo hai khe human right violation khe tamo khaina nang? Puila hwnkha khe nwng tamo ma khainai, nwng complain ma khainai police thani o. Tabuk police jodi no a complain no bo FIR yachakya, hwnkha khe chwng court o thang mano. Tabuk CrPC ni 154 wngkha o. Chwng thangwi khai mano, bo tangwi yachakya, abo kaisa system. Ta kaisa tongo, jodi no police FIR yachakya hwnkha khe chwng borok thangman Police Accountability Commission hwnwi tongo. O Police Accountability Commission tamo khai? Hwnkhe bo wngkha headed by chairman, hwnkhe chairman hwnkhe sabo High Court ni retired judge. Hwnkhe aborok. Hwnkha khe abo hai khai tongo, chwng aro complain rwi mano. Hwnkhe aphuru khe Police Accountability Commission tamo khai? Bo DG no bo summon khainai. DG bono respond ma rwnai. Hwnkhe DG SP no wngkok khai, tang bagwi abo khai borok action mannao. Abo hai khe action mannao. Aphuru hwnkha khe borok sai mano. Hwnkhe chini borok tabuk khaiya. Hwnkhe ta kaisa tamo nwng National Human Rights Commission tongo. Nwng National Human Rights Commission nwng complain rohor mano. Even nwng physically thangwi rohorna nangya. Tabuk online no nwng form tongo, ah jaga thang fill up khai complain rwi mano. Aphuru khe National Human Rights Commission abono inquiry khaio. Hwnkhe police rok borok abo rohornai, report rohornai. Hwnkhe nono ah report taisa National Human Rights Commission rohornai. Abo pore khe nwng talik khai, nwng taisa aphuru khe follow up ma khainai. Hwnkhe ah follow up rok ma khainai. Hwnkhe ta kaisa tongo ST SC Prevention Atrocity Act 1989. Ah jaga tongo. Ah commission wngkha one of the most powerful commission bobo. Bo Prime Minister no porjonto summon khai mano. Hai phano politically jokhon chini India o bahai choli tongba, karon government bai se appoint khaijago hwnkhe borok abono act, mane action khaiya ta kirijago. Hai phano bono power tongo. Aboni bagwino section 3 o nwng naidi, je kunu chini borokno bengai bo manya. Nwng nono joborjosti bo khaimaya kwbangma tongo, norok pori naimano Google o thangwi. O jaga o nwng tamo khai, nwng complain rohor mano. Hwnkhe aphuru khai borok abono inquiry khainai, same procedure abo hai khainai. Hwnkhe abono jekunu violation khai automatically chwng bono tamo ma khainai, chwng documentation ma khainai. Bo time o sabo khai, borok wng, jotono, joto situation proceeding abo jotono nwng detail documentation ma nangnai. Even nwng sampli narwgwi mankha khe belai kaham, video recording bo narwk mankha belai kaham. Abo hai khe nwng ma narwknai. Even tabuk sudo omo ya, tabuk even buphang rok kotor kotor tanwi wngkujak hwnkhe chini oro chwng haino complain khaiya, ako khaiya wnglaio. Karon phataro hwnkha khai abo environment concern. Nwng haino kaisa buphangno nwng tanwi khiklai rwi manya. Nwng aboni permission nangnai. Abo hai kheno o GB ni State Human Rights Commission gana o buphang waisa wngko khiklaijakya da tanwi akhui. Abono twi ang ani je case PIL 4/2018, ah jaga o ang abono bo incorporate khaikha. Even Honorable Chief Justice phai aro bo field visit khaibaikha. Hwnkhe obo hai khe nwng complain ma rohoro. Even chwng tabuk je kunu wngkha khai, chwng complain rok obo hai khe rohoro. Hwnkhe kaisa obono sudu politically jeta violence je wng tongma rok, nwng abo politically o party ba party bulai ahai khe wnglaio hwnwi khe nwng abo khe ahai nwng National Human Rights o complain rohor manya. Abo hwnkha khe alada. Tamo khe nwng ase group nono buo keba nono attack khaio, amtwi rokno khe nwng rohor mano. Hwnkhe taksa limitation tongo National Human Rights Commission o, 1 bosor ni kwcham case no nwng complain khai maya. It should be within 1 year. 1 bosor ni bisingo nwng a complain no rwi mano. Hwnkhe abono chwng amtwi rokno chwng use khaiya. Even tabuk chwng kwbangma jaga protest khailaio, ako khailaio. Chwng chini ha kuar khai lama kotor kotor swlamo, chini borok jaga tong thango. Chwng complain khlailaiya. Chwng joto jaga no kisa misa rang no compromise khailai pailai pailai. Khe ah jaga officially hwnkhe borok burung burung rang nawi borok bo khai tongo. Abono nini Land Acquisition Act wngkha rok tongo. Basic chwng amtwi rokno sina nango. Abo hai khe chwng complain khai khe chini kaisa document bo tong thango. Chwng bwswk jora tei bichar man manya aboya, tamo khe chini document tong thango. Chini laibuma swijagwi thango. O jaga tamo wng tong, bahai wng tong, o sono tamo wngkha wngya. Aboni bagwino chini first and foremost chwng je human rights je khai, tabuk je khai tongmani hwnkha khe chwng sob somoi chwng documentation. Tabuk romni paper rok, newspaper rok phaikhe chwng porio. Newspaper tamo wng tong, chwng abono important hwnkhe chwng rawi nawi thewi yakwi narwgo. Tabuk romni palm oil, palm oil tabuk kwbangma jagao kaina bagwi wngkha wng tongo. Hwnkhe palm oil to belai hazard, hamya. Tabuk chwng sai man tongo rubber se hamya. Hai phano chini borokni economically wngkha hwnwi rubber kailai se wngkha khe tongo. Kintu it is very harmful. Hwnkhe ah jagao se tabuk taisa palm oil phaikha khe, palm oil to teibo dangerous. Even nini ah palm oil ni je thok nwng chakha khe nini bekereng ni pecha chuchu jotono bo nosto wng thangwi. Aboni bagwi to nwng fast food rokno ta chadi hwnwi sajago. Aborok ahai ta hwnkhe kwbangma issue tongo, amtwi rokno salaina nakhuna rok time bo nango, ako nango. Hwnkhe je sinai muchungnai rok hwnkhe to borok teibo phai mano. Kiba ani side bo teibo sinai borok kwbangma tongnai, borok bai bo kwrwng malaio abo ahai ta. Sir, tei kaisa swngmung, corruption rokno twi no, tomungno kaisa crime cases ba corruption wngwi tongkha. Hwnkhe chwng obono twinwi bahai khe chwng directly court o thangwi chwng file ba case khainai. Mane bo hai procedure rok tong abono twi hwnkhe. Ang nono sano tabuk, norok JICA hwnwi sai mankha. JICA o chwng nukha corruption. JICA wngkha saboni project, abo Tiprasani project se. JICA hwnkhe tamo Japan International Corporations Agency. Hwnkhe borok every year je borok fund rohoro, indigenous rokno develop khaina bagwi. Hwnkhe borok oro tamo khai JICA project tubui phaio, borok oro tamo GRF da hwn, aborok ahai khe swlamwi borok o bolongo protection khaina nakhornani, hwnkhe abo hai khe chikon chikon khe twi thwina rwngnani, aborok hai khe borok khai tongo. Athocho main objective of JICA project hwnkha khe chini borokni livelihood no bahai khe sustain khainani, protection khainani aborok sa hai. Tabuk romni chini huk rogo chwng khul kaio. A khul rok tabuk kwrwng tongkha. A khul rokno kaiwi bahai khe protection khaina rwngnai. Bahai khe bongni economic generation khai mannai aborokni bagwi se. Hwnkhe chwng oro nukha tamo bisi brung brung no aro judo recruitment nakha hwnkhe aro buini bosong mamang. Hwnkhe a jaga se guideline tongo, nwng judi no recruitment khaina thangkha khe he or she should be indigenous. Karon bo se bolong bai hatai bai kwrwngwi tongnai, bo se sai mannai. Hwnkhe khoroksa Agartala buini bosong achainai, bo bolongo jibono se ma tongya kho, bo bahai khe abo chini bagwi samung khainai. Hwnkhe o jaga khe borok nani 4000 crore rok rang phaio. Hwnkhe a rang rokno borok biyang biyang khai divert khai rang khorcho khai khiribaio. Othocho chini mungwi se chwng rang phaio. Othocho a jagani 4000 crore ni 10% phano chini borokni thani rang swbaijakya na. Hwnkhe abono twino RTI khaimang, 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 khaimang 2-3 bochor wngkha. Last o khe chwng joto kagoj mankha, mamani pore hwnkha khe bono chwng case khaikha. Case khaima khe chwng jebo jidikha, jidima pore hwnkhe borok abono joto recruitment nangma borok cancel ma khaikha, ulo khe borok teisa kwtal khe ma khaiphikha. Hwnkhe abo jekunu jagao, tabuk abono jekunu borok, nwng tabuk kaisa block o tongo. Block o thangkhe tam tam scheme thang, nwng abo sai manna nango. Abo nwng inquiry khaidi, nangkhe RTI khaidi. Twini bising bagwi bwswk rang phai, lama maintain khaina bwswk rang phai. Hwnkhe bura bwrwichwkrokni kiba bwrwirokni je wngkha randirokni rang je manani bwswk phai, regani rang bwswk khai phai, bahai khe phai, amtwirok detail khai nwng RTI twibo nwng tikhlai mano. Hwnkhe RTI nwng swina kwrwngna nangya. Bukhuk bai bo thangwi nwng sai manio je ang o information nango, ano information rwdi hwnwi. Hwnkhe abo hai khe nwng nao yakwi nwng sai manna nangnai. Hwnkhe abo pore khe jodi no aro chini borokno rang divert wng tong tongkha, kiba chini borokno rang o scheme ni rang implement wngya tongkha khe nwng aborok twi no nwng pura document twi no nwng case bo khlai mano High Court o. Abo hai khe mane sep sap tong. Tei kaisa kok swngna muchungo je chwng tabuk forest right land rokni bagwi chwng salai tongmani. Hwnkhe recently kaisa omo hai chwng news manwi mankha je international border amchaio forest right cancellation khaijakma rok tei ni. O patimung tei tamo phirokmung rwnai? Tabuk naidi. Chwng to obono twibo chwng kwbangma awareness khaikha. Chwng kwbangma jaga thangwi o forest patta bahai khe mana nang, mane sabo entitle, bwswk man, aborok twibo chwng khaikha. Taboro duita jinis tong. Forest patta o hwnkha kaisa individual right, kaisa community right hwnwi tongo. Individual hwnkhe tamo nwng kaisa nono khoroksa kaisa patta rwnai. Hwnkhe bahai khe patta rwnai nono. Je jagao nwng tongo, kiba surrounding o nwng tongo, minimum 25 kani, 25 kani nwng mana nango. Hwnkhe abo sabo manwi man, who are entitled? Abo 75 years, three generation. Hwnkhe borok entitled. Hwnkhe three generation to jephuru act phaio, India to three generation se kaya kho. Jephuru o Forest Right Act 2006 phaio. 2006 o India bwswk bosor kakha bai independent mamani. Hwnkha khe tabuk aro to kunu proshno phaiya je buini dopharok mana na aro. Chini borok simi no mana nango. Hwnkha abo rwna phuru khe borok tamo ma khai hwnkha khe borok demarcation khai ma khai. Sabsa demarcation ma khainai. Abo nini revenue tei forest department. Abo borok miliwi no borok demarcation khai nono ma rwnai. Karon oro chwng nukha tamo khe borok abo hai khe riya. Panchayat office o nono ringnai, aro MLA montri thanai, kaisa negotiation khai nono paper simi ri rikha iko forest patta, patta, patta. Hwnkhe chini borok jotono tok. Are 2010 o even uncle NC tongo aphuru. Aphuru question khe ang bai uncle NC simi se. Ang pore ang swngkha. Borok aphuru sao gum ko wildlife sanctuary. Borok bumung se thepaiya. Gumti bumung the thepaiya. Wildlife sanctuary hinwi sao. Are nwng bo wildlife sanctuary ni kok sa. Obo ki Madhya Pradesh ni wildlife sanctuary ni kok sa na Bihar ni sa, UP ni sa, Assam ni sa. Aphuru khai borok ma sakha. Aphuru A K Gupta, aphuru in charge aboni. Ang pore khe ulo khe bo PCCF wngkha. Hwnkhe Brijesh Pandey hwnkhe aphuru DM. Hwnkhe aphuru question khaijak ako, hwnkhe central ni hwnkhe phaijak, borok phaijak aphuru environment ministry ni phaijak. Aphuru borok sakha thangwi naidi, aro khe borok thangwi poito visit ma khaikha. Ang sakha, "Acha, hachal thang hwnkhe manwi gana thang naidi," hinwi sakha. Chini borok patta da man maya. Hwnkhe aphuru ang muitu tongo, Mohanpur ni DM, chini bono twi phaio. Tei aro borok twi phaio. Bono sajak obono nwng o borokno ahai khe beneficiary chwng mankha hai khe rwkha hinwi sadi. Ulo khe ang swngkha a borokno Delhi ni borok bai swngjakha a officer rok bai. Kubui da nwng patta mankha khe borok sa, sir ahai khe ang sakha, "Kok tatal ta sadi, kok kubui ni sadi. Abo nokni wngkha se." Aphuru ang buja phuru khe borok sakha, chwngno office o simi ringwi kagoj rwkha chini jaga borok chwng sai manya. Abo ahai wngkha. Hwnkhe amtwi rok twi bo chwng kwbangma chwng Central no swikha, National Human Rights Commission no swikha, ahai khai chwng kwbangma jaga bo ahai khe mankha. Hwnkhe ta kaisa wngkha khe community patta hinwi tongo. Community patta hwnkhe tabuk tamo? Romdi norok tabuk Jompuijala, Takarjala norok mili phano duita area phano milikha. Ayang bolong kwbangma tongo. Hwnkhe norok aro bol nao, wa tano, muya phaio, ahai phano wngkha. Hwnkhe norok abono nana bagwi norok community patta hwnwi norok apply khai mano. Borok mas ma rwnai patta. Hwnkhe oro khe borok abono hui tono. Hwnkhe puila phuru borok tamo obo bo khaio kha, je forest patta mannai borok ah jagao kuno commercial crop kai maya hwnwi borok sakha. Ulo hwnkha khe chwng abono twibo challenge khaikha. Ang muitu tongo tak phano. Jitendra Chaudhary ni oro bo chwng onek kisu kok salai, kok ma balaikha. Ogo ni oro chwng prai 1ta 1:30 tam khana. Aro oko kok banglai mani akmani, ang pore khe chwng Jitendra Chaudhary ni oro phaikha. Ulo khe Jitendra Chaudhary no salai phuru hwnkha khe bo khub ekta good response rwkha. Ses meso hwnkha khe chwng 2010 no circular rohorjak je patta manai borok je kunu jagao commercial phano kai mano, je kunu kai mano, bono livelihood ni bagwi. Abo kunu bada kwrwi. Hamano se borok hui tonkha. 2013 o jephru Land Amendment Bill borok khaina naio, nwng tei rubber kai manliya. Coffee bai wngkha simi phainai. Othocho ang rubber plantation against. Haiphano ang ani borok rubber kai tongkha, borok tangwi rubber no stop khaina nai. Chwng aphuru khe wngkha khaikha. Coffee bai tea no hwnkhe borok aro tonkha. Tamoni bagwi nwng tonnai? Coffee bai tea state no revenue rw rw, aboro hai proshno phailaikha. Khaite khaite khe aphuru khe secretariat office o thangwi, ang bini office o thangwi a kagoj o twi phaikha. A kagoj o twi phaikha aphuru to CPM jora, CPM MLA rok no rohorbaikha. Aphuru khe borok khe saokha, "Hari chwng bahai khe fight khai Delhi ni choba khai omo kagoj twi phaikha," hinwi. Abo aro hai mangkha kwbangma jagao, even aphuru ADC o rang bahai khe thang, rang bwswk wngkha, aborok twibo ang aphuru wngkha khe headline Tripura wngna. Twlang 2010 no abono twi no kok wngkha bo saka. Borok je bahai khe tatal sawi chini borok no rang omsom chu tongo hinwi. Hwnkhe kwbangma tongo, tribal sub plan hinwi bo tongo, chini borok tak phano kwbangma sai maya kho. Tribal sub plan hwnkhe tribal sub plan component, it is particularly only for chini borok no bagwi. Hwnkhe a rang rok bo phaikha khe borok kwbangma jaga divert rok khai tong thango. Hwnkhe oboni bagwi no o jaga rogo chini borok chwng se alert tongna nango, sina nango. Chwng rajniti chwng khaio hwnwi sudu chwng MLA seat tubunani, MDC seat tubunani hwnwi chwng simi choba khaikhe ahai wngya. Tamokhe chwng o je bising bising tei administration tei je chwngno bahai khe chini je manthai tongmani je chini rang puisa tongmani aborokno borok bahai khe divert khai. Amtwi rokno bo chwng kaisa kaisa khai romwi chwng borokno chopropna nang. Haiya hwnkha khe very difficult to sustain. Sir, omo hai kheno chwng practically chwng nugwi mano chini Tiprasa kami amchai ADC area o no bisi tabuk ONGC hai company kotor kotor rok bo haino Tiprasa ni forest land area rogo ba jekono resources rok mankha hwnkhe borok jaga dokhol khlaina o, hwnkhe tai je asol malik, jaga thai malik rokno hwnkha hwnkhe kisa kisa compensation rok rwui ba chakri chikon mikon rwui muthungma hai, omo hai situation nugo. Hwnkhe forest land khagwi omo hai khe pode phunukma aborok tei bahai khe protection khaimani. Tabo ang takhe sano, kaisa boi tongo, compilations of gazetted wngkho. O gazetted notification forest ni. Bor tamo khaikhe agi social forestry hinwi chini borokno buphang kairo. Social forestry 1996 rogo abo hai khe kairo, 2006 ahai khe kairo borok. Abo pore khe tamo khai buphang toto thamwi khe kheno borok forest land hinwi declare khainao. Thik omo ahai twi no issue tongo Sikaribari. Ayang Manu, Sikaribari. Aro tongo Thaitek Reang hinwi. Thaitek khub bui hai lekha pora wngkha kwrwi phano, khub courageous, bo khub samung khaio, ahai khe sakhai. A jaga tei chwng 2012 ni simi choba khaiwi, agi 2006 ni simi chwng choba khaiwi 2012 o a jaga no chwng tai phirogwi mano. Amoni pore khe chwng kaisa RTI khaikha. Je agini joto gazetted notification chwngno rwdi hwnwi. Rwma pore khe tamo khaikha a SPIO, wngkha DFO, bo a boi tongo kaisa. No, abono xerox khai rwna khe time nao, o boi ni tolong thangsi rwni, rang 2000 rwui ang a boi twi phaikha. Ulo khe sai mankha a boi wngkha ban khaijak. Karon abo belai khe error tongo, aro borok jut jaga no forest land hwnwi joto nao yakui khirijak. Hwnkhe abo chini borok saimankha bejal tongo. Chwng jokhon ta saimankha, abono saimankha kheno ani je PIL case o bo chwng abono produce khaikha, romkha. Abo hai kheno kwbangma jaga tongo je chini forest, chini jut jaga no borok forest nao hwnwi. Ang pore ang muitu tongo 2012 o, aphuru SK Panda, Chief Secretary, hwnkhe Environment Ministry ni khoroknwi officer phaijak. Aphuru chini former Law Secretary da Data Mohan Jamatia, bo Law Secretary. Aphuru bo chwng meeting laijak, meeting lai phuru sakha, borok sao Forest Right Act 2027 ni kok. Ang sakha, Forest Right Act 2027 omo applicable se wngya Tripura o. Chwng Tripura was never a part of India aphuru. Ulo se chwng wngo. Haiphano India a ain no ta phano enforce khai tongo. Wngkha ba? Abo khe chwng ma sakha, norok ain no digi sana thang chwng ain ma sanai. Aphuru wngkha khe borok khub uanajakha. Wngkha chwng sakha chini oro to community right, chini oro to agini sri siti ni simi je chini chwng to bolong bai hapung hatai bai tongnai. Chini culture chwng gwdaljak, nanglaijak, chwng abo bai ta hachal wng manya. Aboni bagwi chini raida no tongo. Chwng kunu dino chwng chini jagani documentation khaiya. Chwng obono buji nao. Ang abo kwbangma jaga bo ang o kok rok sao. Chamai chamai beraina thangkha, kebo kebo jati gosi beraina thangkha, ani jaga phunukna bagwi ang proud, kebo chamai bini jaga phunukna bagwi proud wnglaio. Hwnkhe aphuru chwng tamo salaiba? O hundar buphangni simi wathwi, wamlang, wandar, wasur, hwnkhe o khwrwi buphang joto se kuchuk kotor hwnkhe abo khai ani simna ani jaga. Abo ahai se chini je custom, je chini traditional, chwng ahai khe se chwng jaga no narwgo. Hwnkhe aboni bagwi no 2005 o, if I'm not mistaken, Tulsi Das tongphuru, obo bo sai kwlango je tribal rokni je jaga bumung khaina phaiphuru hwnkha khe abo borokni kagoj potro sanjago hwnwi. Hwnkhe ase boni custom, boni tradition, boni kagoj potro kwrwi borok khlaina phaikhe borokno bumung khlai rwdi hwnwi se sajak tongo. Circular tongo. Keno tabuk chwng nugo kwbangma jaga, iko tabuk chini case rok kwbangma tongo. Je Sonamura tongo, Udaipur o tongo, hwnkhe ayang Samung no wngkha Soilengta digi rogo chwng tabuk thangwi ma tongo, karon jotono land ni case. Tamo 1967 o jaga phaltikha bo chini borok, hwnwi borok jaga tabuk khai hotate phai claim khai tongkha, case khai, chini borokno rang swbai rwui. Hwnkha khe kwbangma jaga tongo, omo chwng jaga paina kha hwnwi wanjwi rok bo jaga segwi borok case khai tongo. Hwnkhe obo kaisa muitu narwkdi, 187 kwbangma wngko tongo. Hwnkhe 187F hwnwi kaisa tongo. A jaga hwnkhe nini kuno magistrate rok borok order ri maya je bongni jurisdiction se kwrwi je o case phai phano je chini borokno case hari rwui borokni favor o rwi, borok power se kwrwi. Hwnkhe abo jaga tongo je obo hai khe kwbangma tongo. Hwnkhe aro tong tongo. Nwng jaga painani hwnkha khe nwng phalnani hwnkha khe nwng sale permission ma nao. Sale permission namani pore hwnkha khe abono notice ma rwo tin bar wngko newspaper o publish ma khaio. Abo poino kwrwini bisingo hwnkha khe aphuru khe taisa borok government chinta ma khaio within the wngkoni bising larger wngko je kunu ST ni bising paiphai da mano. Mansukliya hwnkha khe aphuru khe government a jaga no painai mano. Mane jodi no abo hai khe provision. Otherwise you cannot sell. Nwng jaga bo phal maya, nwng buini dopha rok jaga bo pai maya. Keno tamo khe chini borok kwbangma khe jaga najak tongo. Wngkha chini borok case khaiya, karon rang puisa kwrwi, case khainani. Hwnkhe a case khaina thangkhe no civil matter abo onek dwgwi thango, 6, 7, 8 bosor, 20 bosor phano nang thango. Abo hai bo tongo case rok kwbangma. Hwnkha khe tabuk chwng ang je case khai tongmani abo kom se kom 2016, 2015 ni case. Agi bui khai tongmani tabuk chwng abono khai tongo. Ahai rok ta. Hwnkhe aboni bagwi no aborok sina nango. Hwnkhe forest patta ekbar ripaikha khe nono cancel khai ribai. Jemon Ambassa o patta wngkha pai ulo SDM cancel khai ribai. Bo, bono authority tong je cancel khainani chwng abono twibo chwng choba khaijak. Kwbangma jaga tongo abo hai khe je chini borok jaga najak tongmani. Hwnkhe tabuk ONGC rok borok to kaisa company. IGGL borok kaisa company. Borok je muchung ahai khe nini jaga naphai manphaiya. Borok tamo khai o forest ang je samani impact clearance chakrok jotono officially rang rwi borok naiphai baio. Government o tamo borok share rwi tongo, baksa leader rok rang rwi rwo, baksa MLA minister rok bo rang rwi rwo, abo pore khe borok thangwi job job khe jaga khaio. Hwnkhe chini borok kirijagwi khaiya. Othocho chini borok ang je thangmani pore kwbangma jagao awareness khaiya khumani pore hwnkhe waisa waisa khe borok jokhon sujug man thango, o omo twi fight khai khe ta khe chwng rang bising mananai. Chwngno karibo borok thangwi jaga malik rok bo rang rok nai, akhe ulo khe ri rwo. Ahai thang ulo khe bejar uphuru khe chwngno ringo. Ahai rok kwbangma tongo. Abo ahai kheno kwbangma tongo. Hwnkhe khe abono sana muchungo kwbangma jaga tongo ONGC yang ko digi, Bisramganj digi. Wngko borok pherwi bo khoroksa sikla college tongnai no, borok pherwi bwtharkha. A case bo chwng borok chakri rwna kok, ta laga chakri rwya, abono bo chwng case khaikha. Ahai khe kwbangma tongo, hwnkhe khe aboni bagwi no je kunu jagao jaga nanani hwnwi swkang khe borok nini consent ma nagrao. Consent namani yagulo je nwng rang bwswk demand khai, aboni bisingo adequate nwng je sanma swk maya phano adequate nwng bono ma rwnai. Aborok bo borok rwya. Abo hai khe chwng railway phaikha rang maya chini borok. Tabuk tower phaikha, tower khaima rang maya. Tower hwnkhe actually nini nok sakatwi thangkha, bolong sakatwi thangkha bo nwng compensation rang ma rw. Karon a tower tarni tolao pura khamwi rok ma thangwi mai rok khaimya. Hwnkhe forest department hwnkhe khe crore crore rang nai paikha chini borok khe rang maya rok. Kwbangma tongo borok ahai case rok. Tabuk lama thangkha, aphuru bo chini borok Subol Singh ni ekta matter, 60 lakh hwnwi award nini rang amswk kwlaio, rang naphai phaiphuru khe abo mistake wngkha, 60 lakh kwlaiya, abo 6 lakh se kwlai, hwnwi 6 lakh bo twlang thango. A 6 lakh ni bising twi se nini tahsildar hwnwi, nini aro DCM hwnwi, nini DM hwnwi, ahai khe rok khai, SDM hwnwi, ahai khe khai official ni borok, ahai khe rang naipai bo last likhe bo, wngya khe 1.5 lakh rok se malang na. Ahai bo tongo kwbangma. Hwnkhe amtwi rokno chaitokna nango. Hwnkhe chini bo to kaisa manpower capacity mane yak kwbangma kwrwi bwle. Chwng je mansak twi chwng khai tongo. Abo hai khe tabuk chwng khai tongo. Plus khaino thanai dophani bagwi khaina hwnwi ongkhorkha, khaino thanai. Hwnkhe baksa bo question swngmano tabuk, ukil khai yakwi bo busy wng thangkha, omtwi jaga jora rokno bo kom rok wng thangkha. Abo to tabuk sana kwlaio, chwngbo chana nango. Chwngbo side by side chwngbo income ma khainai, chwng chana chini profession o twi. Tabuk chwng kaisa kaisa boi paina thangkhe se 3000, 6000, 4000 ahai khe ma paio. Hwnkha khe kaisa set nwng boi paina thangkhe 65,000 ahai khe ma paio. Hwnkhe chini to salbar kwrwi o professional advocate rok hopok sabuk se borok pori ma tongo. Plus update ma tongo. Law change wngo, amendment wngo, kwbangma judgment, Supreme Court ni judgment, High Court ni judgment, aborokno follow ma khai, hai khe mane pailaiya. Hwnkhe aboni bisingtwino nwng yakmo khainai, dophani samungbo khainai. Hwnkhe aborok onek kisu, mane time, somoi kom wngwi thango. Hwnkhe aboni bagwino chini borok teibo bwskang phaina nango. Kwbangma tabuk siklarok, siklirok bwskang buini dophani borok thang naidi, bwrwirokbo aswkno active, borok PhD rok khai pai phano se time dophani bagwi samung khainai khwlalai tongo. Hwnkhe aborokno, hwnkhe amtwirokno sirina bagwino chwng kwbangma awareness bo khaio. Awareness khai training bo rwo, akhorwi eko tabukbo thangjak khoroktham. Agini je TSF ni GS tongnairok, tei agi chwng bai je samung khai tongnai human right rok, chwng haino hai tei training rohorjak ah jaga o, 10, 11, 12, 13, 14 bosor bai painai 5 tarik. Hwnkhe chwng borokno tisai tong, ang chwng obo hai kheno kwbangma chwng borok rokno rohorwi training rok rwi twi paikha kwbangma. Kintu borok phai ground o chwng samung khai paiya. Hwnkhe it is very difficult borokno chwng swlamnani. Hwnkhe abo niji se sak thani chwng ma phainai. Hai khe se chwng samung khai mano. Hwnkhe tamo khe chini borok kha khaio je ang ahai khe samung khaina hwnkha khe rang kwrwi bahai khe khainai. Ahai rok abo bo kaisa problem tongo. Kintu joto jaga no ao rang to nango no chawi thangwi bachainani. Haiphano nwng kubui no nwng dophani bagwi commitment, committed, dedicate, hwnkhe dedication tongkha khe nwng mano ma khaithai kwlaio. Nwng sitwtwi dopha ahai khe khlaijak tongmani, dophano ha najakmani, dopha ahai khe khlaijakmani nwng mukumui tongmaya bwla. Phai sir, tei kaisa swngmung bwkhak thanglaina, nini bwkhak tei kaisa kok saimani muchungmani je tabuk chwng recently nugwi tongo dophano tei ba khe ba dormono tei chwng politics thwnglaimani bo nugwi tongo. Omo khe kaisa je situation ongkhormani, Janjati Suraksha Mancha hinwi kaisa organization ni bwkhak tei je statement ongkhormani, Christian rokno ba ST double facilities nao hinwi ST ni facilities cancel khlaina hinma rokno twiwi, nwng bo hai khe phirok wngnai. Tamo khe borok bwskango 25th December o je rally khaina hinma rok tei aborok twi khe Chini borok wngkha late khe sisao. Je borok agi dophani bagwi kisisa phano uansukya. Je borok dophani political rights abo twi kisa phano uansukya rok. Hothat khe phai picture nukjak phaio. Tabuk ang sana muchungo je chini borokno, India is a secular country. Borok sao aini twi chwng khainai, chwng culture no narwknai hinwi sao. Ang abono ang uansukmai ang bui ano rohoro ako ang kisa misa naikha, aboni jora kwrwini bagwi naimaya. Culture. Orono sao chini borok hapung hatai twima twisano khulumnai borok hinwi sao. Orono sao chwng hatai no se khulumo, ha no se khulumo, wa no se khulumo hwnkha kha. A wa bai takjak mwtai no chwng tang khulumya wngnai hinwi bo sao. Bwswk khe nahadi. Bujima se ahai phu. Jemon borok tongo, nwng mai tangwi cha, hwnkhe basi tongno chao, bomtwi khe cha, buku bai chao, tangwi buku bai cha, hwnwi jemon ahai khe swngmang swngmang thangma kunu answer kwrwi ahai rok. Orono uansuk naidi dopha bo jaga thangwi tong. Hindu hwnwi sao. Are, bhai, bo jaga chini bukung bara rok Hindu hwnwi sinijak abo ano phunukdi. Hindu law tongo ain. Tamo sa jaga o? ST Scheduled Tribe rok, borok muchungwi phano Hindu o convert wngthu. Bono joborjosti khe pai Hindu o borokno convert khaithu. But still they are not Hindu. Hwnwi sajak tongo. Nini Indian Constitution no nwng naidi. 366 nini clause wngo 25 rokno pori naidi. Chini borok rok baksa tongo, buini wanjwi wngko ukil rokno oro thangkha khe kaklaina hwnwi, hwnkhe borok aro as per Hindu Act hwnwi kaklaina hwnwi petition khaio. Hwnkhe judi no borok petition wngkha, hwnkhe respondent judi no chwng baksa chini thani phaio. Phaikha hwnkhe tamo chwng waisa bai no chwng a case no chwng, this case is non maintainable, mane o case kunu dino bichar khainani kuno wngko kwrwi hwnwi chwng sawi khe onek case no hai khe paithango waisa bai no. Tamoni bagwi hwnkha khe constitution sai tongo, Hindu law sai tongo je chini borok chwng Hindu ya. Hwnkhe chwng Hindu aino bahai khe kaknai? Hwnkhe chini borok hai Hindu Hindu wng sai sai tongkha. Hwnkhe borok je sai tongo raja 184 jona chai phaijak. Ageni simi chwng Hindu hwnwi. Phunukla agi rajarok, agi sisi rajarok Hindu da? Buphuru Hinduism phai ba chini oro? Chwng ki agi kheto da khai? Sala? Chwng kheto da khai agi? Chwng tamo khai? Chwng huk se khaio. Chwng kheto khaiya. Kheto buphuru chwng swrwng? Wanjwi rok phai se to chwngno kheto khainani phwrwng bwle. Hwnkhe chwng aborokno chwng saimaya. Taborokni je civil service. Civil service India rok sai da man? Abo British rok se introduce khai kwlangwi se tabuk civil service hinwi tongo. Abo ahai tei ko. Hwnkhe aboni bagwi no chwng sina nangnai. Chwng wngkha Hindu ya. Chwng Christian bo ya. Chini schedule tribe ni bini nature of worship no chwng with the nature se chwng tongnai rok. Ulo se chwng convert wngo. Abo to India is a democracy country. O democracy no nwng bahai khe respect khaiya tong? India is a secular country. Nwng o secular wngkono nwng bahai khe respect riya tong? Hari jotoni no right tongo je bo wngko Christian wngnani, bo Hindu wngnani, kiba bo Buddhist wngnani, Sikh, abo to tongo. Nwng kebono bada khaimaya bwle. Hwnkhe nwng tabuk especially Christian no attack khai hwnwi sai tongo. Ang abo khanakha, chini takhuk Sachin Koloi da Don Bosco ni kok ahai khe minority wngkha kwmano hari bai. Tini judi no missionary rok Tripura hao phaiya hwnkha kha kai, Tiprasa rok aswk kha da sikimo? Ha? Tiprasa rok tini English sawi, English poriwi, tini officer kotor kotor wngwi tini buini dopha bai communication khai da mankhumu? Ha? Chwng Bangla bai chwng bwswk communication khai man? West Bengal jora chwng communication khai mannai. Nwng Guwahati jora sampat nwng communication khai mannai. Tini nwng English phai, missionary phai, English nono pori rwkha. Nwng tini world wide bai nwng tini communication khai tongmano. Khai da mankhumu nwng? Manya. Hwnkhe tini nwng nini orono poriwi jemon agi CPM ni neta rok sama hai missionary wngko, Bangla medium o se pori di, English medium ta pori. Othocho borok bwsarok joto English medium porio. Hwnkhe abo bo tamo ba? Hwnkhe chini borok bui bai bahai khe thwngjak, abo ang sai manya. Ahai khe thwngjak. Hwnkhe abo twi rokno ang comment khaina muchungya. Tamo hwnkha khe tini nwng Christmas ni dino nwng tini protest khaikha. Nwng tini Durga Puja ni dino judi no borok protest khaikhe nwng tamo ma tongnai? Nwng Buddha Purnima ni dino nwng tini tei alka rok protest khaikhe nwng tamo ma tongnai? Tei nwng tini Muslim rok ahai khe protest khaikhe nwng bahai khe ma tongnai? Ekta sense borok no tongna nangnai. Nwng civilized khe to nwng respect no khaio. Buino kebo no hamya sana thangya. Buino kebo Christian wngko ta wngdi hinwi bo sana thangya. Tamo khai facility ta nadi rok hinwi sai tongo. Are chwng ki schedule tribe chwng wngmani. Ha? Abo chwng muchungwi da na se? Ha? Schedule tribe chwngno rwjakma se bwle. Abo chini identity ya bwle. Hari? Schedule tribe, schedule tribe hinwi chwng tini sajagwi tongo. Chwng joto rajbongso ni se chwng kok sai tongkha, chwng we are the, mane, first civilized. Chini borok puila civilized chwng. Ha? Chini India constitution tongna swkang chini constitution tongo. India ni currency tongna swkang chini currency tongo, rang puisa tongo. Tongkha chwng India wngwi thangmani yagulo chini rang puisa ni value kwrwi kha. Chini life aphuru simi se tai chwng chengo. Kwtal khai chwng chengo. Judi no chwng chini agini rang puisa rok recognize wng thang kha hwnkha khai, chwng tini aswk kwrwi borok tongla khumu. Chwng buini se teibo chwng gwnang tong khumu. Aborokno chini borok realize ya khai. Realize ya khai. Hwnkhe abono chini borok chwng bujiya. Je chwng kisa misa rajniti o phaikha khai chwng ahai khe. Hwnkhe baksa ang obo bo sama kheno, first we are Indian hwnwi kheno. Punjabi no thang swngwi di, North India no thang swngwi di, je kunu jat no South o thang swngwi di, borok first we are Indian da hwno. No, borok first sanai, first chwng Tamil, second se chwng Indian hwnwi sanai borok. First chwng Keralian, second se chwng Indian hwnwi sanai. First chwng jat, Ulo se chwng Indian. First chwng Punjabi hinwi sana, ulo se chwng Indian hinwi sana. Are, India cannot be your first wngko identity. Ani identity first tamo ba? Ang Tiprasa. Ang porsa ang Indian. State. Ang porsa ang Indian. Hai de ba? Ha? Ang Tiprasa, ang porsa ulo Tripura state. Hari, bai. Ani culture no la ang protest khaina hwno. Alka, chwng agini simi TUJS rok, TSF rok, risa, rigena kok sai phaio. A borok aphuru tam khai tong? Ha? Sab culture narakha. Tini Christian wngwi bo tini je kono pano thakai rigena chamotwi kano. Risa twiyo. Tai borok twi mana nukha. Bui obo bo proso ang khnao, sindur phulaimani. Obo to kaisa practice si. Sindur phulmani. Abo kaisa dormo ya. Ha? Hwnkhe abo to chwng agi kunu din no phulya. Chini agini wngko rani rokno naidi. Borok agi sari tari da kan. Agini chini rani risa soru. Rigna kano. Aborok se. Hwnkhe culture no bobono hwn borok ang saimaya borok. Kaham khe buda buji bujiya. Chini sri sitini kokno chwng sai phaio. Ari borok je sao, even tabukni Rajmala o je swijak tongmani Bangla bai, ang to saimaya, porimaya bo Bangla. Tamo khe agini simi sajak phaio rajarok bai, even Sohadeb Korta tongphuru sajak phaio. Kaisa line aro phunugo. Tamo se British rok phaikha Maharaj bai malaina bagwi. Hwnkhe borok, nini Manikya dynasty bahai khe aswk kolok rule khai mankha. Tamo bini laibuma hwnwi swngjak phuru bo raja, Maharaja saphu Chontai no ringwi, Chontai, karon chini to Chontai se. Sai khwna rwdi. Hwnkhe aphuru sa, Maharaj, nini laibuma no buini kok bai sana hwnkhe abo pap se hwnwi sao. Nini laibuma no sana thang khe ani nijini mani kok bai se ma sanai hwnwi sajak. Hwnkhe aborok borok nai naiya da. O swkangni laibuma no bo sawi nijini identity no bo chwng tola khiklai ton. Ha? Chwng abono bujina nangnai abo se. Hwnkhe aborokno bujiya, chwng culture hwnwi sa. Aro kaisa Mising hwnwi ang nukha. Mising wngkoni, Assamni. Hwnkhe ang Parmananda je agini Assamni je autonomous ni wngko, je chairman wngko tongnai. Othocho bono abo Sixth Schedule ni wngkoya, abono autonomous hwnwi Mising Council hwnwi tongo. Aboni Parmananda, ani Sir, kaisa call receive mane, khailai na? Call receive khailai na, sir. Hello, hello. Sir, tabuk se live nuk tongmani. Aw, aw, sadi, nwng sini swngmung tam tong, nwng swngwi man. Sana muchungma khai obo se, je tabuk je sir je sai tongmani, je chini dormo no, dormo ni bepar sai tongmani. Hello? Khwnai tongo, nwng swngwi mano, nini kokno nwng swngdi. Dormo ni bepar je sai tongmani. Mane chini agini dormo chwng tiki agini simi da Christian. Ya dormo no nangjakya agini mane swngna muchungmani. Aw, hambai kok swngmani bagwi. Nini sinimung swngdi. Nini sinimung kisa rwkhe chanai takhuk. Ang khe, ani mung khe Tapos Debbarma. Kami hinkhe? Kami hinkhe Telemura Lengusora. Aw, do, hambai, hambai. Aw, khe sir, khwnai mankha na. Acha, belai hambai. Ang to puilano sai paikha. Chini dormo Christian boya, Hindu boya hinwi. Chwng wngkha wathop rwnai, chwng twima twisano chwng mwtai rwnai borok se. Aboni bagwi ang puilano clear khe sai phaio, chwng Christian boya, Hindu boya, Muslim boya, Buddhist boya. Hwnkhe sir, chini kok khe tamo sir? Tamo? Mane chini, mane chwng tamo bo, mane chini boi o tong. Nwng swngmani hwnkhe chini dormo tamo a kok da? Mane abo saimana muchung kha. Hai ko chwng chini je Tiprasani chwng wathop rwnai a borok wngkha chwng. Twima twisano chwng khulumnai borok wngkha chwng. Obono chini dormo. Acha. Particularly obono chini dormo. Abono ang thaichukmung sakha ble. Nwng Hindu law boi nai pori di, India Constitution pori di, Je chwng Scheduled Tribe rok Hindu o do kwlai, Christian do kwlai, chwng kun jaga kwlaiya. Chini dormo no alada. Chini sinimung no chwng alada, chwng bui bai pherlaiya. Amane bui bai onek pherlaio, chwng bui bai chwng chamung, tongmung, khuluma chwng juda. Aboni bagwino United Nation point o Indigenous Declaration hwnwi nwng khaijak, a article o nwng poridi je borok ni sinimung, boni khulumung tamo. Chwng je bukung bara chwng totally bui bai difference. Chwng kebo bai chwng soiliya. Aboni bagwino chwng je tabuk Hindu Christian hwnmani aborogo, aborokni bosongo chwng kwlaiya. Aboni bagwino ang thaising sai thangjak. Hindu hwnwi bo chwng Hindu dormono twi chwng kaglai manya. Christian hwnwi bo chwng Christian dormo twi hwnwi chwng kagwi manya. Chini je agini srisiti bahai khe chwng kaglai. Kami amchaio chwng chini okra tongo, a okra twi kami amchairok achuklaio. Achuklaimani yagulo hwnkha khe je bichar nanairok, borok aphuru no aro bichar khaio. Ang pore chuak botol rwui, nwng omswk wngkha chuak botol ma rwnai, nwng hwnkha omswk ma rwnai, ahai khai se chwng kaklaio. Jemon thuruksa rok agi talak, talak, talak rwi ahai khe kaklaima hai. Hwnkha thuruksa rok bo Hindu law bo borok kaklai maya. Christian law bo borok kaklai maya. Chini no alada. Hwnkha abono chini borok chwng tamoni bagwi chwng Hindu hwnwi sai tong, chwng tamo Christian hwnwi sai tong abo. Hwnkhe Scheduled Tribe bai dormo abo totally juda. Hwnkhe nwng tini nwng jekunu dormo khaiwi nwng jekunu facility man tongtha, ako tongtha, abo to nini kaham si. Hai de ba? Abo to nini kaham se. Chwng tini bahai khe Scheduled Tribe wng. Manipur Meitei rok agi jotono se Hindu hwnwi borok khlainai, jotono se ang Hindu kwrak nukmani no Manipur Meitei rok no. Kintu ulo khe borok nukha chwng to Hindu ya. Hwma pore boni tamo boni kaisa dormo mane chwng chini ahai te chwng khuluma hai khe borokni bororok abono nutugwi tikhlai a kubui tabuk borok abono se palaio. Borok Hindu wngkha hwnwi wngliya. Hwnkhe boni kokthai bo agi borok bo Bengali script bai swio. Borok a Bengali script no pura nor khirikha. Bono borok script swlamwi akoi tabuk borok twrwk twrwk khe khai borok abo baino borok porio. Abo baino tabuk swio, abo bai newspaper tongo. Even boni nwngmung chamung nwng thangkha khe naidi, boni, even Imphal town o thangkha khe bono o agini nwngmung, khamplai achugwi tabuk chini ono chuak ahai bono khe sekmai hwno. Abono nwngwi akoi chamung rok dal bidal chamung tongo agi je chama hai. Kintu jephuru kwcharo borok pure Hindu rok hwnwi tongphuru rogo nwng kwbangma chamung nwng borok kunu bazaro phal se maya. Tabuk je kunu chamung pura bazaro borok available wngna. Borokni culture no borok revive khai tubukha. Thik abo hai kheno chwngbo tabuk romdi, chwng ang abo kaisa ma sano je tabuk jotono Hindu no hwnwi wngkha twina. Agartala sohoro Goria hwnwi kai othocho ang Christian do. Ang bai dormo ang Christian. Agartala sohoro ker wngkorok hwnwi wngko, Goria hwnwi khai je program khainai rok. Even indigenous food rogo chini langi bwtwk chwng indigenous food rogo phalma rok. Even chwng wngko meeting khai phuru rogo chwng khumtana kano ang kunu no bes riya. Ang khoroksa Christian, tamo khe ang ani culture no tisao. Keno kunu jaga nor phunuk da mankha naidi, kebo khumtana rokno use khaimani tabuk. Sudu kami amchaio o ekta agini, even ani babu tabuk 100 plus wngkha. Panda o thangkha kha puila chakhwi bokjak ya hwnkhe bo mai se chaya. Chakhwi songjak khe bo mai se chaya. Chakhwi biyang bokna nang, abo bo sio wngkha wngkha. Cha se chaya tabuk phano. Hwnkhe chwng a culture no twi chwng je phainai rok. Sir. Khwnai tongo, sadi. Sir, kwcharo kaisa kok sana muchungo. Sadi. Sana muchungma hai se, chwng to, mane, sri sri simi nuk phaima se chwng Hindu. Hindu hini chwng sai man tong. Ha. Norok sri sri simi, norok sri sri simi Hindu ni sai phaikhe phunuk di. Nono ba Hindu law pori naidi hini bo sakha ble. India Constitution bo pori naidi hini sakha ble. Tei kaisa kok sana muchungo sir, chwng to Gita, Gita chwng agini simi no pori phaijak, mane chini agini simi mane chini je culture chwng man phaijak, hwnkhe chini dadu, nana songni amal ni simi no chwng obo, o jinis no chwng man phai, chwng o tei tei hai hini chwng sai mano. Hwnkhe tabuk je, o je tabuk je, obo ki sir political o da thang tong na tamo, ang to kunu buji maliya. Ang nono kunu political ni kok bo saya, Kuno dormo ni kok bo saya, tom khai chwng tamo ang abo se sai khwnaro. Tabuk je khlai tongnai rok borok se politically abono ahai khe khlai tongo. Chwng bui bai thwngjak. Ang nono kaisa sao no. Agi British rok India no rule khaina swkang Macaulay hwnwi khoroksa tongo. 1835 o British Parliament no bo kaisa kok sao. Ang India o kebeng kolok berai naibaikha, India o ang aro bika sanai borok nukya, juta hunai borok nukya hwnwi sao. A India ni culture aswk khe kwrak, chwng judi no India no satogwi na hwnkha khe, India ni culture no chwng nosto ma khaiganai hwnwi sao. Aboni yagulo se, Takhuk, nono belai hambai, nwng call Da abo ulo salai malaio. Nangkha khe ano call khaidi, phaidi, amo malai phaidi, kwrwng phai chwng salai malaio. Nini motamot tamo, ani motamot tamo, khorni khe nalai no chwng ma swrwng lainai te abo se. Oh, hwnkhe phai sir, tei kaisa swngmung kho, chwng thanglai chwng panani to paithak bo thangwi tonglaio. Tamo khe chwng je tabuk chini culture, je chini identity no tei salai thang khe chwng talsa talni swkang rogo chwng nugwi mankha, chini kwbangma student organization rok bo haino Roman script ni chobao borok movement khlai tonglaima rok. Hwnkhe state government tamni bagwi kaisa kuno specific reason da tong, borok tam bagwi omono accept khaiya wngwi tong? Ha, abo to pura clear. Nono tabuk Roman script ri rwkha hwnkha khe, nini kok develop wng thanai. Nini kok teibo pirjaknai. Phatarni borok rok bo phai nini kokno porinai, karon nini kok wngkha buini se juda. Nini kok wngkha buini se teibo kuchuk kologo tongnai. Buini kok bai solya. Hwnkhe nini kokno swklwgwi tonma wngkha khe, se nono ang teibo swklwk tongmanai bwle. Hwnkhe nini culture no ang promote khaikha, nini kokno promote khaikha khe ba, ang nono ulo khe rules khai manglak nono. Nwng ani tola tos tonglak aphuru kha. Aboni bagwi no a culture no tola khai. Oh. Phaidi chwng call receive khaina lene tei kaisa. Hello. Hello. Aw, takhuk nwng nini sinimung rwui nini swngmung no nwng kisa swngwi mano. Ani mung Bishal Debbarma. Aw, kami hwnkhe? Hello. Hello. Do nini swngmung tamo wngnai nwng swngwi mano. Ani mung khe Bishal Debbarma. Aw, nini question tam tongnai? Ani swngmung khe, chwng to Hindu ya, thik no chwng goisio. Chwng Christian bo ya. Da Anthony jeta samani, jeta chini wathop rwmani. A wathop sabo achuk. Babo puila sina nangnai. Hello. Aw, aw, khwnai tongo, khwnai tongo. Ani mung Bishal Debbarma, ang Agartala ni no. A wathobo sabo achuk, abo to chwng ochai hwnwi hwnmani bono achuk ta. Ahe aro sudu wathobo amtwi ya, lampra wathobo, aro mairungma khuluma da achuk, na sangrungma da achuk, na abo, bisa da achuk, abo no, abo kisa chini tongo. Hwnkhe chini abo tabuk kaisa itihas no sana thang khe, Indian constitution sana thang khe, Bharat bai ma wngma pore se chwng o je ST, Yes. ST je o mano, status mano. Mano. Chwng to before ba Bharat bai ma wngya chini swkang. Chwng kaisa civilized jati twi. Chwngni nijiswa sabingo khomta tongo, nijiswa rastro tongo, chini jotono prosason tongo. Do hambai call khaimani bagwi. Abo ta ang swkang no sai paikha. Chwng before chini je kingdom tongphuru, chini own constitution tongo, chini own raida tongo, chini own currency tongo. Chwng ST status tangwi rwjak ba? ST status rwjakmani karon, aphuru ang thaising Manipur ni bo kahini sai khwna rwkha. Manipur rok aphuru wngkha khe chwng raja, chwng puila civilized buini sai, chwng tamoni bagwi ST status nanai. Borok buini sai tola tongna muchungya, chwng buini sai saka tongo hwnwi se borok aphuru ST status naya. Wngkha chini hwnkha khe tamo aphuru chwng to chardike chini raja thwimani pore hwnkha khe chwng to both Pakistan plus chwng India bai chwng aphuru threat rwjakha. Hwnkha aphuru chini Maharani Kanchanprabha Devi aphuru no uansukha, judi no chwng mane kebo bai chwng thana nango hwnkha khe, chwngno joborjosti khaijak chwng ma thangsinai no hwnkha khe, chwng India kaisa secular country, Borok bai thangkheno chini chakhuknai. Abo hai khe borok bwkha najak. Oboni bagwi ang chini Tiprasarokno koboknai, chini nijo own religion no kiphilwi phaidi, chwng Sonaton boya, chwng Christian boya, chini nijo tongo Goria rok. Chini mwsamung, kaimung, bormung, chwng jotono everything no Goria bai related. Takhuk Bishal. Takhuk Bishal, ang abono sao. Ang khoroksa Christian do. Hai phano puila chini je chini srisitino twi akui Agartala songchanai. Ang to saimiya, chini bade tai sabo to tong kwrwi saimiya, tokhe chwngno khai. Even ang thachingbo sai thangkha, chwng je bes riya, chwng khumtrang rwngo, agini hai khai hwnwi. Ang even chwng romde tabuk abo sana thango, politically abo sana thango. Tipra Motha ADC power phaimani pore, joto jaga Goria khaiwi, ochai rokno phaiphuru akophuru kha khumtrang use khaidi, agini wngkono age bes rokno use ta khaidi rok hwnwi kwbangma jaga chwng abono awareness khaio. Aboni bagwino sao, tabuk romde nwng Mizoram o thani, nwng Nagaland o thani, Mizo rok to 90% Christian hwnwi mano, othocho boni culture no borok khibiya. Nagaland o thani, Nagaland o thani, Naga rok bo haino bono othocho boni culture no khibiya. Tamo chini hawa hwnkha khe, chini hawa hwnkha khe, chwng na Christian kaham wng mano, na chwng Hindu kaham wng mano, na chwng Tiprasa dhormo twi chwng kaham wng mano. Abo khe ani view, chwng kunu jaga wng maya. Chwng tabuk wanjwino phano sadi. Tei kaisa swngmung, chini jeta nijiswo chwng kaiphuru, ochai hinwi kaio, hwnkhe ayajwk aya hinwi kaio, mane kaijak phuru, tei swtwi bakala khao, hwnkhe borok khwchwng amo sato, right. Aya kai kaijago. Hai, aborono indigenous culture, ta abono chini culture. Kena aboro tabuk to tong. O je tabuk je demand khai tongnai rok, a je chwng Hindu hwn tongnai rok, aboro amtwi practice kha khai. Christian wng thang khe tamo wngna, borok basement ni hwnai, aro tamo Abo ya, Takhuk Bishal. Abo ya, Takhuk Bishal o jaga kaisa tongo. Nwng je bo dhormono khulumnani abo to nwng ang abono bada khaimaya do. Tamo khe nwng Christian o phano tongdi, Hindu o phano tongdi, chini culture no chwng abono practice khai maintain khai thangma khe jotono sai best. Culture bai dhormo hwnkha khe ong ba ong ni se, ukuluk bwskang. Culture dhormo bwskang khe ukulugo culture. Hwnkhe bwskango culture khe ukulugo dhormo. Dhormo bai culture ekdom epik dipik se. Mane puisa o, ekdige khe baroni ma kahai se kaisa khe Abo ya, culture bai dhormo phelaio Takhuk Bishal. Abo day and night. Culture bai dhormo abo phelaio. Je Christian wngnai tamo wngnai ba? Je Christian wngnai bo kaijak kha khe pastor twi kaijaknai. Hwnkhe khe bini tai kaisa tamo bo basement hwnjaknai. Bo tei kaisa, jara chini non Christian ba non Hindu ba Goria dhormo phan Hindu bo swtwi bakla khai kaijaknai, khwtwng alwa sasonai, kwtal haya o kanai. Hwnkhe apore, ayajwk aya hinwi kok swngphuru bo, time din rogo bo chamai twi chamai hinwi beram bwtwi rok chalainai. Chini own religion tongo. Na, abo to ang tabukbo nugo, o je tan dino khumja ro soma phuru, tamo Christian, tamo Hindu, tamo je kunu kaijak phuru chini Tiprasa rok, abo bo tabuk practice o khai tongkho. Tabuk borok abo haikhe chai tongo. Saimaya bui, abo baksani individual boni wngwi mano. Khe tamo khe khoroksa individual ni je bo bini right no bo chwng segwi nai manya bwle. Chwng je jaga o, borok kaijak phuru hwnkha khe o je, wasok ni ai wasung ni twi. Abo sudu je jara kaijaknai bini se senior simi se abo twi satai mano. Mane chini rule rogo aswk tongjak, abo chwrai ni twi satai manya, abono asirbad hwno. Norok ani nogo phai nai phidi, ani babu tabuk phano. Bo sao kunu hani takjak mwtaino ang khulumya hwnwi. Ani baba tabuk phano bo jotono khaio. Ani baba bo kebo baksa ochai hwnwi bo tubiya, hai nungya. Bo nijeno joto kuju khaio. Ani baba 100 plus, norok teibo sina khe naiphidi. Bithi bore kholma bo agini sirsitino ani baba narwgwi tongkho tabuk phano. Tei kaisa ang saimano nwng onek duniya beraijak, sijak. Dimasa rok hwnkha hwnkhe tamo khlai borok khe rondok kaisa kaio. Hwnkhe chini Tiprasa rok khe tamo rondok kainwi. Mailuma bai khuluma asugo. Hwnkhe nwng je Christian wngkha hwnkhe nwng o jaga ni simi nini rondok no khibi rwikha. Nini wanjwi bai basima kwrwikha. Jotono se shake hand, chibai. Jotono equal. Chini borok hwnkha hwnkhe mane okrano khulumo. Na. Hak baksa rok hwnkhe chini nijiswar jetano nwng obo dhormo bai kwrwngjak obo. Na, abo nwng je baksani je style, je lifestyle, abo change wngmano to chwng abo bai dormono chwng mane tulana khaimiya, he. Tabuk shake hand rwmani akorma, it is a universal. Tabuk romdi nwng India ni joto se Hindu musung korok ahai sara khaya. Kendo othocho borok phataro thangkha khe borok shake hand ma khaio. So, bini situation time abo jotono nwng ko nango abo hai se. Thik ase, abo ulo kok chwng salaino, karon bong to time jora komla. Abono tei chwng ulo kok sahalo malaio. Do, tobo tamkhe takhukno belai hambai call khaimani bagwi. Hwnkhe phaidi chwng panda bwkhak painani bagwi thangwi tongo sir, tamkhe tobo paithago haino hai ang chwng je tini topic chini kerong raida, law rokno twi chwng khailaima ba public ni kaisa question sok paimani je chini je basics question tabo do tai kaisa call receive khaina laisino paithakni ampore chwng last question mang thanglai. Hello. Hello. Takhuk. Nini sinimung rwui nwng nini sumungno swngdi. Na, tabuk live no tong. Ni tongo live no, nwng live no kok sai tongo, nwng nini sinimung rwui kok swngdi. Ani sanamo tongma khe ang khai Bedamorani Gulsan Debbarma. Aw. Tabuk ang sanamo tongma khe hai hai re bui ni khu ya live o nungmani ni bisingo khai ang khu tongthokjakya, naithokjakya, omo hai borok rok kokno. Tabuk chini je saka thani muchungmani chwng, tabuk chini romwi thangya khe chini tongmung chamung ni bisingo. Hindu wngthung, Khristan wngthung. Chini kaham hamya tabuk agini culture o hwnkhe to chini Hindu Khristan amtwiya. Tamo chini bagwi tabuk yang sir sai tongmani bo belai kaham kok kubui sai tongo, bini ang support tongo. Aw, belai hambai. Tei kunu swngmung tongo nini? Bo je saima, bini sana muchungmani bono saridi. Aw, aw. Obono sana muchungmani kok khai. Aw. Do, belai hambai call khaimani bagwi. Do, hambai. Aw, hwnkhe sir, chwng to Tripura hasteo ba kwbang kuk joto borokno ja keboni uansukmung to ek wngwi maya, kebo bo sanai hai, kebo bo sanai hai. Tamkhe chwng kubuino sinani nangnai, chwng tamo kaham hamya abo chwng bujilaina nangnai. Hwnkhe omo hai kheno thaichungo je samani, koni kaisa kok swng phaimani je law no twinai, tabuk example kebo khoroksa borok bike chalok thani helmet kwrwi wngwi ba police bai romjakha, ba bini thani paper tongphano logi kwrwi. Hwnkhe abo hai jorao police bai chini kuno, bongni kuno rules da tong je nono directly romwi tlangnani ba fine nanani, challan bunani, amo hai rokno tei kisa sai khna. Naidi tabuk nwng bike chalok thangwi nwng je paper tongna nango, abo tabuk nangya. Karon tabuk nini number baino tabuk digitalize wngkha wng thangkha. Hwnkhe nini a digital system through no nini ang kono click hai khe number plate nwng kono click hai khe jotono detail phai phaio. So kagoj nangya. Tabuk helmet kwrwi. Helmet kwrwi hwnkhe abo to helmet nono compulsory khaima hwnkha khe nini safety ni bagwi. Hwnkhe nini safety ni bagwi abo announce bo khaijak, publish bo khaijak. Abo bade bo nwng helmet thubui thaiya, sitwtwi hwnkha khe abo hwnkha khe je ain tongmani obo hai kheno fine challan najaknai. Hai, hwnkhe hai khe ba nwng fine challan kwrwi hwnkha khe ba borok as per Vehicle Act ni wngkha o, sebo borok nini bike no kiba gari no seize khai borok twlang thangmano. Nwng aro thangmani yagulo jeto procedure follow complete khai nwng abono tei tubui manphio. Hwnkhe chwng nugo baksa jagao even thanai talo obo haino wngkha, helmet tong tongo, haiphano bokhorok sajagwi bo helmet thumaliya. Hwnkhe ah jorao borok bike seize khaina hai khaina wngkha, hwnkhe ah jorao ano phone khaikha, hwnkhe ang gana tongma ba ang thangwi sogwi kha. Hwnkhe ang aphuru kok ma sakha, ang borok khe yakal rwkha. Hwnkhe baksa tongo je police rok tamo chini, tamo bongni, baksa tongo je ta borok jesa khe phano nono rang narwknani. Aborok ahaibo bongni motive bo tongo. Hwnkhe joto jagano je law rigid, je bo kwrak ahaino mangnai ahaibo ya. Humanitarian ground o bo bujina nangnai, bini understanding tong nangnai. Hwnkhe abo bahai khe nwng communicate khai. Nwng bai ang bahai khe kok salai communicate khai, bahai khe bono convince khai, aborokbo factor tongo. Hwnkhe ah jagao jokhon ta kasukha khe no ang joliui, ang yakaya, ahengya, ang rwchwrwya, amtwi rok hwnkhe bo wngya. Karon nwng politely khe kok salai, kaham hamya khe salai, tamo nini difficulties aborok salaima pore hwnkha khe ang kha khaio borok obo hai kheno mane yakar rwmano. Baksa tongo je borok, borokni attitude hamya, ahai bo tong tongo, kwbangma jaga chwng nugo, jemon romni, Bishal bai tamsokma tai khoroksa bujakmani traffic bai. Chwng abo bo nukha, chwng aboni yagulo ST Atrocity Prevention Act o chwng wngkha case khaikha. Aboni pore abo borok punishment bo mankha, borok compensation mankha, ma mankha, abono tai ang follow khai manliya. Aborok ahai ta. Hwnkhe aboni bagwino overall chini borok thaiching, chini takhuk samani a kokno ang nangjakha. Tabuk chini generation growing saka kai tongma jora. Nwng jephuru saka kai tongma jorao bui bai sukuni rwjagwi, uskanni khaijagwi, tabuk nwng dormono twi nono choba khlaina nai tongo. Tamo Manipuro tamo wngkha? Manipuro paper rogo phaikha ST status twiwi aro conflict le borok thwilaio. Thik obo hai kheno Tripura ha bo nono bahai khe khlainani wng rwnani abo hai wngwi tongo position. Tabo tamo nai? Nwng to borok munusu. Nwng jori lai ako lagi retaliate khai khe tamo lanai? Oro bo hai khe nwng lai nai. Hwnkhe obo kaisa political party ni kaisa kebengmung, jeta borok bahai tabuk to emne India bahai khe, asa whole India no Hindu country khainani borok abo khainai. Chwng nugwi tong tongo tabuk Nepal ahai borok. Nepal ahai borok Hindu country hinwi declare khaimani pore borok bwswk problem o kwlwngjak tong. Othocho haiphano borok aro se rigid wngmaya wng tongo, haiphano bono onek difficulties tong tongo tabuk. Karon nwng kaisa tabuk civilized society o, civilized globalization no nwng abo hai khe nwng kebono nwng ahai khe nwng kasui manya. Ja, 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 bini kaisa freedom, freedom of bini je assemble, freedom of speech, freedom of worship, bini abo bini right tong tongo. Nini constitution se nono right rwi tongo hwnkhe, nwng bahai khe khoroksa joborjosti khai manai ba. Hwnkhe ST atrocity o kokno aro bo sao. Khoroksa non ST nono joborjosti khai manya. Khoroksa non ST nono nwng chaya no nono joborjosti khe chari manya. Nwng kok sana muchungya no nono joborjosti kok sai manya. Nono bengwi manya, nwng bukung bara, akung bara hwnwi kwbangma bo ahai jinis tongo. Aboni bagwino tamo ang sana muchung je bororok je dormono twi obo hai khe khlai tongmarok. Borok actually bo culture no siri sitini culture no sao. Borok nijini culture no sao, borok niji se borok practice khai manya kho. Abo just koyekjon phatarni nono pam rwi rwkha, nwng pam phuli sakha, jemon kaisa kahini tongo abo paina sakha ma sasinai. Yongla, yongla siprok borok bini bwsa bai morning walk khaina hinwi thalaikha. Hwnkhe bwsa nukha, bwsa sakha, mane bini wngkha buphano ta, "A babu, ei nahadi, kaisa field o borok tam nukha, kaisa musuk ada chai tongma nukha." Musuk ada chai tongma nukha khe bo sakha, "Nahadi babu, nwng je sao, nwng se joto se kotor o prithibi o hwnmani." Karon bo kua bisingo tongphuru kha khe bo yongla, jokhon kua bisingo tongphuru bo kha kha khe bono joto se kotor, a kua chikon sano. Bo tai bini se kotor nukliya. Hwnkhe boro nukphaikha, hwnkhe a musuk no khe sakha, "Babu, iko nahadi. Nini se nwng sao nwng kotor, nini se bwswk kotor," hinwi. Akhe bo hama nakha. Hama nama nama bo phuli phunukha. Tabo ang totorkha bosor. "He babu, nwng bini yakung kinar kaisa phano thangmaya kho," hinwi sakha. Bo taisa hama nai phulikha. Ahai khe bo wdangkha, "Ehe, nwng bini khunju kaisa phano nwng maya kho rok," hinwi samo samo ses meso bo aswk hama nakha, phuli phunukha. Abo khe bo boni se bar swngwi bo thwi thangsi. Hwnkhe chini borok ni tongmung khe abo hai khe kisa khlaio. Chwng agi tiring khalai phaikha. 30-35 bosor pore se tiring, chini a tiring wng maya, a date wng maya. Buini New Year ni phuru se chini tiring hwnwi wnglai wngkha, kebeng lai wngkha. Habano kasui de narwk mankha tabuk. Kasui na marwi hwnwi choli thang tongo. Hwnkhe tabuk bo tamo je jaga bo chini culture no chwng se revive khai tong tongo. Othocho ang Christian, ang thajak bo sakha. Chwng Christian chwng teibo revive khai tong tongo. Chwng tisai tong tongo. Even chwng phataro phunugwi tongo. Even je Christian rok je sao, thik ase, pastor twi kaijago baksa tongo, ako to. Hai phano borok pura borok agini war ni wngko tangwi ako se a jaga se achuk rwui girja wngko khai ahai bo khaio. Kwbangma tongo. Chini kanmungno chwng kanwi kho. Hwnkhe tabuk je chini siri sitino hwnwi narwknai rok khorok bwswk, khorok bwswk abo hai khe phunukha sala. Chwng Indigenous Day hinwi palai phuru ni simi, Norok nukna khutrono twiwi, risa khaui, wngkha damra twi, bahai khe jotono phunugwi wngkha khe. Ha? Wngkha je culture no narwgo hwnwi sanai, a borok swng nai di. Bo risa sorphuru bisingo blouse, saka risa, abo khe chini culture mo mwchang kha. Kintu chini program o chwng nai di, chwng risa khe risa pure. Chwng sama tangkhumu o hamsa Nagaland o chwng Indigenous Day thangwi palaio. Chini ono chwng bwrwi rok thang, chwla rok thangjak. Pure rignai wngkha chama tei kanwi pure risa sori chwng aro bwswk chwng buisa naithok buisa phaijak. Hwnkhe chini sai judi no chini sai bara kebo Tiprasa rok je chini culture no chwng twi tongo, tisai tongo hwnwi hwnwi khe phaidi ano phunuk gade. Abo se kok hwnkhe. Hwnkhe abo chwng se culture no chwng tisanai, chwng se strong khe bono sirinai. Tamo hwnkhe khe chini je generation no chini culture no chwng ma sini rwnai. Chini culture no chwng narwgwi tonmaya khe chini ha abo kheno kwmao ta. Tamni bagwi chini ha kwma ba? Buini kokno chwng sana suru khaikha. Nok gantini hoite se chini ha kwma bwle. He? O phatarni borok, jekunu borok, wanjwi phano phaikha, jekunu borok phaikha, bo chakhe chaya khe, o bo to chakhe chaya chwng dal ma songnai. Bo to bereng bwtwi chaya chwng thok rwi ma songnai. Bo to a pengjak chaya chwng bono thok rwi ma sanai. Sabo khaiya bo? Chini jera tabuk je sai hwn tongnano bono khainale bini nogono bo bwswk mui borok cha thang naila. Bo bwswk wngkha chini kamino kan naila. Tabo abo ahaiya. Abo ahai khe culture no tisanani kok ya. Nwng je kunu phano khai tongdi, je kunu dhormo phano khai tongdi, nini culture no nwng twi ma thanai. Tabuk je rigna chamui tei kanwi thanai, je risa sori thanai, aborok to besir bhag ang nukma to Christian rok se bisi thango. Aboni yagulo tabuk chwng buma bodol hwnwi khai tabuk Tipra Motha abo tabuk bui sakhe rajniti kok sao hwnwi sanai. Tabuk Tipra Motha o chwng bwrwirokno tubuwi aswk khe je chini kanmungno kanwi chwng teibo kwchak kormo kuphur khe naithok khe phunukha. Aboni sai swkang chwng je agi Indigenous Day khaibo chwng bwrwirokno tikhlai ako tikhlaio. Abo se chwng bui tikhlai da ma. Plus bubagra phaimani pore chwng tini Tipra Motha o bwrwirokno tikhlai kha. Kunu rajniti o, kunu movement o aswk khe bwrwi rok ordo ongkhor kha. Tabo ongkhorna khana bwle. Gu agini no taisa revive khai tongna bwle chwng tabo. Ha? Tumna bwle chwng tabo. Ha? Ani babu wa bai wngko juta khai wngko salamwi bo kau. Tabuk se ekdom burang pore salam manliya. Ha? Wa bai se bo khat salamu. Chwng agi cherai phuru o wa ni khato ma se chwng thwima phaio. Agini system khe khlai phaio. Aborokno ang sana muchungo Tripura ni culture no bai dhormo no ta gwdal rwdi. Tiprasa ni culture bai rajniti no ta gwdal rwdi. Culture is culture, bo pure kwthar culture si. Bo ok chini culture kunu dhormo boya, o culture chini kunu rajniti boya. Je dino nwng rajniti, dhormo bai culture no nwng gwdal kha mix khai kha, hwnkha abo hwnkha khai nwng aro hamya soitan tubuma se kwlai sio. Nwng aro borok bai borok wala lai di, Tiprasa bai Tiprasa aro ta kwtha lai di hwnwi nono divide and rule policy khai khlaima se kwlaio. Ang nugu tong bwle tabuk. Chwng je tabuk je chini rigna wngko risa twimani je rigna chamwthai kanwi je chini coat rok salamwi wngko khaimani agi totok. Ha? Tabuk joto jaga jekunu program khe risa rwjago. Mani sorkar to risa rwkha khe ahai khe chwng khai tono. Keno tabuk a risa rwmani kaisa bo system wngko wng thaka. Othocho chwng sai mano risa langka borok bo obo hai khe twi maya, langka borok no bo chwng ri maya. Risa bo kaisa kwthar. Haimano kaisa symbol chini culture no abo modernize khai chwng chini culture no bahai khe tisanai. Abo chini symbol no chwng bahai khe tisa twlang thanai, abono se chwng tabuk focus khe twlang tongo. Tabuk o jora o chini culture kama jora o, chini swrwngmung kai tongma jora o, chini youth rok tabuk saka kai tongma jora o, aro se chwng dhormo bai culture no mix khai tongo. Oro se rajniti bai chwng culture no mix khai tong khe chini tamo wngnai? Chini dopha teibo se tola thana digi wng tong bwle. Chwng teibo mane 75 years back khe chwng thana wng tong bwle. Ha? Je jaga o Roman script wngwi tong tong, aro bo khorsa khornwi no kebengo. Je jaga tiring chini je bisi kwtal hwnwi chwng palai tongo, aro bo chini borok no kebengo. Ta chini culture no tisai tongma bo aro chini borok no kebengo. Tabo chini porima jaga bo chini borok no kebengo. Hwnkhe chwng samno dusunai sala. Tangle chwng thwngjak bui bai. Nwng judi no aswk si tongo, nwng judi no aswk sinai hwnkha khai, nini borok bai simi particular nini borok bai simi nwng thani chini culture no chwng ma tisana nwng movement khaila ha. Kuno rajniti bai ta gwdal di. Tamo Jonojati Suroksha Pura asa huli ni, a Mising tamo siba. Mising ano ani bwskang tubla. Ang bini se tebo double sio, karon Mising ni je tabuk aro je minister, education minister wng tongnai Assam o. He is one of our friend. Da Sungin Chongni wngkho. Hwnkhe ang thaisa Parmanando, a jaga no wngkho Mising Council ni je agi former chairman thanai, eko thanai no, thanai masa no Majuli o chwng malai ako khe phaio. Chini bondora organize khaio. So we know much better. Tamoni bagwi phatani borok bai phai tidol jagwi ba chwng nijini dophano no chwng swklwgwi nijini dophano no chwng walai rwna naito. Ani? Nini borok teibo kwrwng tongo, nini borok bai nwng consult khai di. Tamo buini phatani borok bai nwng aro consult khai, nwng phatani borok bai nwng aro wngkho swklwk jagwi ahai khe sajak tongna ba. Bo Mising culture bo wngkho tamo sai tongma. Mising bo jaga tong, bo aborok sai tongma, bo je sai tong. Jonojati, chini kunu word, a tamo jonojati abo? Ha? Tiprasa rok hwnwi sadi, tamo aro jonojati, jonojati, buini kok bai jonojati. Nwng aswk nini culture narakha nini kok bai nwng tamo saisa chini Tiprasa rok hwnwi. Tamo jonojati aro phaio kasa. Hari? So this is a divide and rule policy. Amtwi rokno chini borok samung nai khe tongkhe chao. Amtwi rokno chini media rok tisa khe tong chao. Ang nukha media rok kwbang question khaikha. Kene borok media rokno answer ri maliya bla. Hwnkhe abo hai khe bahai khe wngna ba. Hwnkhe aboni bagwino chini borok ang abono sana muchungo. Kok khai niji bai niji ka bulai bokhor thwi bwtharwi thwilai mano. Kene buini dopha bai choba khai thwina hwnkha khe abo khai khas khar bwla ha ya. Ha? Phunukla. Abo tak sana thangkha khe nijino wngkha khe sama ahai khlai. Chwng ahai khe aswk kosto khai choba khai phai. Je jagao kaisa jaga rape khaijak, kaisa jaga bwtharjak, kebo chini borok thanai, kebo kok sarwkya. Police force rok bai. Je tabuk chini onek leader rok abo khe sacrifice khailangkha. Onek TSF ni leader rok sacrifice khailangkha, TSF ni leader sacrifice khailangkha. Chwng chini generation no sabo tong sala. Chini generation no chwng obo hai khe khaima hai khe sabo tong sala. Tamo khe chini borok kaisa no bai khe swkla khangraya hai. Karna naya. He, khangra no sosok, mane sokle narwkma hai khe se. A jaga se chwng tongo tabuk. He? Chini muya chanani, muya gotok chanani, abono se chwng khe laijak tongo, songwi chanani. Hai, buini jaga thala, bono chamung se nwng chai ma phainai. Tabuk Hornbill Naga rok no thala. Pura sara world ni borok phaio. Ha? Bono nwngmung no, bono nwngmung, bono chamung no chao, bono kono nao. Chini oro khe phatno borok phaikhe ma, bono dam ni se paima kharnai bwle. Bono wasano moton tubui, kasing wngko bahan tubui, thok rwi se songwi ma chanai bwle. Thala nwng aro sala, ang tini wngko pun bubuk phano phai mosdeng chari de rohormano, wahan mosdeng chai rohorno, ahai khe khaila, khlai da ma. Aboni bagwino tini world wide wngko tisawi sabo chari phunuk. Sabo khai. Abo sana thakai ang Christian wng Christian no support khaima hai kwlaio. Abo ya. Tamo khe o je missionary phaiwi chini borokno asa khe tisakha. O missionary phaiwi chini culture no borok aswk phwrwngkha. Hari kwbangma jaga tongo chwng je phwrwngjago. Chwng Shillong Don Bosco pori phuru kwbangma jaga pori phuru chwng sajago, "Norokni culture no norok tisadi, norokni chamung no norok tisadi, norokni population no tei bairodi," abo hai sajago. Keno chwng tini nugo, chwng amtwi rokno khe chwng care khailiya, chini kanmung chumung no khe chwng care khailiya. Hwnkhe chwng bo jaga culture no kok sa tongkha. Culture tamo abo se chini borok kaham khe sina nangra. Hai khe se chwng sai manai. Hai khe chwng o buini culture no nawi nwng bahai khe wngkha dophani bagwi choba khainai ba. Hai, chwng naidi, buini kokno chwng nakha, buini script no chwng nakha swinani, buini khulumungno chwng nakha, buini chamungno chwng nakha, buini kamungno nakha. Chini khe tamo? Kwch kwrwi kha. Chini khulumung bo kwrwi kha, chini chamung bo kwrwi kha. Ha? Chini samung bo kwrwi kha, chini porimung bo kwrwi kha. Wngkha paikha ble? Wngkha nwng buini culture no se tei buini tabuk romna khoroksa oro buini dophani borok tongni. Tiprasa tabuk bono kok se saganai. Nwng wanjwi kok mano hwnwi. Nwng Tiprasa kok sana, Meitei rok thang naila, Naga rok thang nai, Mizo rok no. Jesa phano tai alka borok tongthu, borok oro panch jon bising tin jon phano buini borok tongthu, borok khoroknwi Mizo tongkha khe, borok Mizo kok bai no sai tonganai. Borok Meitei kok bai no sai tonganai. Hwnkhe chwng khe, "Ei, borok bujiya ulo khe chwngno hamya hwnwi se, nijini kok sana poito English bai phano sanai, Hindi bai phano sachana abo hai wngtong." Obo hai chini Tiprasa rok. Chini Tiprasa rok culture no judi no hamjak kha khe, culture no judi no narwk tong kha khe, chwng tini ha kwma glak kumuk. Je borok culture no narwk ya, a borok se tini ha kwmajago. Hwnkhe je tabuk jai sai tongo. Phatarni bororok bai se movement khaina phu. Ha? Hari? Nwng aswk nini culture hamjak kha khe nini borokno tei nini movement khaidi. Chwng omtwi khe chini culture no preserve ma khainai. Nwng tamo Christian, nwng tamo Hindu, nwng tamo Muslim, nwng jekunu dhormo khai tongnai, habo nini culture no nwng preserve khaidi. Hwnwi nwng ma sanai. To tong abo hai. Hari? Professor Sukendu. Chini Tiprasa ni bisingo oro hwnkha khe bono puila first professor. Tongo, da Podo tongo, Doctor Khakchang, bo khe NEHU o. Bini nogo thang naila tak phano nwng. Hari? Chakhwino twi se bo kwbangma jaga university o twi bo lecture rijak, swijak. Twino twi bo article swijak. Tiprasa ni culture, chini indigenous borok, chwng twi bai chini bwswk chwng kwrwngjak. Jawaharlal Nehru University ni Aro ni professor kaisa phai borok kaisa boni study tongo. Aphuru ani friend bo director. Bo phaikha aro ano saphaikha, "Friend, nwng ano ma chubanai. Officially nwng ase joint director hai khe mangnai." Hwnwi borok ano officially rwkha, ang mankha. Bor tamo achaimani hoite, kaijakmani hoite, thwima hoite, nini o culture no wngkha documentation khaikha. Bwswk din nangkha chwng. Jotono phunukha, aphuru, uncle Nangdro, Noren Chandra Debbarma, o uncle NC Tamasa. Bo sao, bono swngkha, beauty bwrwi naithok hwnma bahai khe hwn, tamno tulana rwjak. Kaisa bo wani, wa milini kok wngkok khe sai khwna rw. Bwswk naithok bo hwnwi abo hai khe bo sai khwna rw. Abo hai khe se chwng kwbang promote khai tongo. Mane kisa jora nawi call khosalayan. Hello. Hello. Acha, chini khorang ni o je tabuk o Anthony Debbarma bai je kok samani bo ki live da choli tong? Live choli tongo takhuk, nwng nini sinimung rwui nwng tam swngna muchung swngwi mano. Do ano kisa call kisa ha pe kati kati. Aw do line o tongo, khwnai tongo nini khorang, nwng nini sinimung rwui nini swngmungno swngdi. Hello. Hello. He, ani mung wngkha Subendu, ang Kalyanpurni phone khai tong kisa. O, kok sai mankha phone, aro kisa line khe bai. Do, do, kok kwrwi line tongo, khwnai tongo nini khorang, nwng swngwi mano, nwng tamno swngna muchung? Ani kok khe mo hai se je, ang ekhon Hindu dhormo no khai tongo. Kintu 25 tarik sal ang Christian dhormo no hamjago. Kintu main kok chini sinimung kotor khe chwng Tiprasa se. Main. Hingke chwng Tiprasa hinwi sinijakma jagao chwng already se chwng kisa buini se borogo kisa hinwi hinjago. Chwng o jaga tamno Christian, tamno Hindu, abo, abono hinwi chwng a movement no chwng ekhe chini Tiprasa tisana digi se chwng kaham khaiya nango. Hingke abono kok ang khe je adino je mo hai khe support khaini ang ekjon Hindu dhormo wngwi phano sai tongo je adino je Hindu wngwi je thanai boni a je jono sobha da hin, tamo sobha hin, aro je thanai borok jotono mone khai mai chaya na borok yak bai khlai, yak bai, yak bai khopjak mai chaya na borok. Thikno, thikno takhuk, thikno nini kok. Thikno tongo. Ang asa khai abo borok yak bai, yak bai jotto khe mai chaya na borok. Bong bokhorok sudu gubor ma ang kwbang mang na. Ang Hindu no, hai phano ang Hindu phano kokno ma saka ta. Thikno tongo takhuk, hai abo nongna nang ta. Ang Hindu pa nong ta, ang Christian pa ang to kubui kok. To kubui no. Hai de ba? Ani babu chaya khai tongkha, ang ani babu no chaya ma sanai. Ani babu chaya sao hwnwi to bono ang kaham hwnwi maliya bwle. Ang bo Hindu dhormo khai tongo, hai phano ang to ma saka je abo chini Tiprasa chwng tamo kosom, tamo gur, tamo Christian, tamo Hindu, joto chwng Tiprasa ek khe tongna nango. Right, right. Unity phan ni bagwi. Right, right, right. Hingke jaga je bongni je 25 tarik December je international adino joto se Christmas Day palai tonglaio. Abo tabukni simi ya, agini simi palai phaijak. O salo jodi no chini Tiprasa jara Hindu hin tongnai, jodi no bongni jono sobo thangwi 10% phano jodi thangkhe borok no asa khai borok yagra yagra jotoi mai khe na borok. Ekdom takhuk, takhuk ang nini kokno, ma manju sinai. Ano tini khoroksa, national media ni ano tini kaisa text khai swnghoro. Tribal body, mane, o je 25 tarikh o oppose khaio hwnwi paper o ongkhojak. Mane bon media bo ano photo bui rohota. Hwnkhe ang oro no tamni kok no ang belai hamjakha, oro no ang sana muchungo. Naidi, international je jagao international festival je observe khaijagwi celebrate khaijak tongo. O jaga khe chini Tiprasa rok ahai khe khai tong nahadi. O jaga o newspaper o Jonojati Suroksha hwnwi sajakya. Oro tamo sa Tribal Body of Tripura hwnwi sajago. Hwnkhe chini message bahai khe thang tongkha. Hwnkhe tamane international borok Chini bagwi je kaham uansuk tongnai, chini dopharokni satungmungno je buji tongnai, si tongnairok, borok tabuk tamo hwnnai chwngno? Ulta. Acha, sir, tei kaisa kok kaisa, jehetu international, ado kaisa kaisa dhormo kaisa din ni Christmas and the all world. Hello. Joto mono birodhi khai, jodi no mo hai khe Network kisa khobor sogwi tongo, world ni jeta, world ni bo kaisa ain tong bole. Abono ta. Takhuk ni swngmungno chwng buji Belai hambai. Belai hambai call khaimani bagwi. Thik. Do, sir, nwng tabuk o kokno tini kisa sawi, tei kaisa chwng call receive khaina lai siwani paithak ni amo nwng lainai, phaidi. Hello. Hello. Takhuk nwng biyang ni wngkha, nini sinimung rwui nwng tini tam swngna muchungno swngwi mano. Oh, ang kha Takarjala ni. Aw. O a salaimani a Hindu Christian rok amorok khe sajak wng tongkha ta ang khe dara. Do, do, do. Hwnkhe tai kuno swngna muchungmani kok tongo, nwng swngwi mano. Abono kisa swrai swrai khe khwnana muchung ta, abo chini Tiprasa Hindu rokno ST certificate nornai marok. Aw, do. Belai hambai call khaimani bagwi. Abo ang tabuk sano, actually, o je ST certificate nornai, borokno sabo ba nornai hwnnai. Je jaga India Constitution se nono right rwi tong tongo. Bono kunu power kwrwi bwlwi. Until unless nwng Parliament o abono amendment khai yakwi, President of India ni consent nawi se nwng abo khlai mano, nwng abo hai khai maya. Borok rok nijini political faida ni bagwi, nijini sak sak career ni bagwi borok obo hai kheno borok khlainai. Abo hwnkhe Tiprasa rok jotono samtwi ja khe rwngkhugo. Kun dino Tiprasa rok, Tiprasa rokno chubawi saka kanani, saka kai thanai, develop khai thanai abono borok naiya. Tini judi no borok amsukno culture ni bagwi concern wng tong hwnkha khai, ST ni bagwi aswk concern wng tong hwnkha khai, aswk bosor borok tam khai tong. Tini ST 2009 ni kok sano, agini kok saliya, o kwtal kok no sasini. 50 ta seat, 50 ta seat engineer phaikha. Phaima jagao chini borok as per reservation policy hwnkha khai chwng bwswk mana nang. Chwng mana nango 16 ta. Aphuru bwswk mankha chini borok 10 ta. SC rok bwswk mankha, borok bwswk mana nang, borok satta mana nango. Borokno bwswk rwkha 12 ta. Tei baki wngkha UR. Hwnkhe taisa tamo college rotation wngya. Abono twiwi chwng choba khaiwi chwng Ratan Lal Nath minister bai malaikha. Bo sa obo to agini simi omtwi na, sir abo agini simi omtwi ya. Agini simi no obo haikhe phaio, haiphano state o phaikhe state ni reservation system khai chwng mano. Ta tangwi amtwi ya hai. Ulo khe bo naimani yagulo bo saka higher education director bai nono malai di, ang meeting thik khai rwni saka. Bo meeting thik khai rwkha. Higher education director khoroksa IAS officer bono swngkha omo bahai khe wngwi man. Bo naimani pore hwnkhe no bo logi logi no ma saka obono review ma khaikha. Review khai chwng 16 ta mankha. Abo se review khai notification bwsa ongkhorkha 15 ta. Ulo khe chwng taisa ma thangjakha, tangwi 15 ta wng, ulo khe 16 ta wngkha. 16 ta wngma pore chwng obo bo saka, college bo rotation khaidi hinwi saka. Agi hwnkhe seat rotation wngo, college rotation wngya. Hwnkhe top 10 college chini Tiprasa rok waisa phano ma poriya. 2019 ni simi se chini borok top 10 ni je engineer college ni wngko rogo chwng mano. For example, ang nono wngko tabuk ekta udaharon sai rwno. Wngko ADC ni education PU, bini bwsalano bo top 10 ni wngko college o aphuru man thangkha. Chwngno hambai ma rwkha bo je norok khaisa tini obo ahai khe wngo hwnwi. Hwnkhe a je jaga o ST cancellation khainai hwnwi je sanai rok, dhormo no culture bai mix khai tubunai rok, culture bai rajniti mix khai tubunai rok, borok aphuru khe tamo khai tong? Abono no ma swngthai kwlaio. Aboni bagwi no Tiprasa kha sidi. Chwng thansa wngwi o jorao choba khai phai tongma jorao develop wngwi phai tongo. Tabuk chini borok tabuk tamo doctor bangkha, engineer bangkha, PhD holder rok bangbaikha, professor rok wngwi tong tongo. A jaga rogo tabuk chwng dhormo no tubui kiba rajniti no tubui chini ST no, chini culture no nosto khaina naio. Chini borok no divide khaina nai tongo. A jaga walai suklai khlaina nai tongo. Amtwi rok no bahai khe chini borok chwng accept khai manai? Hwnkhe amtwi rokno chini borok sitai kwlaio. Aboni bagwino ang kobokna muchungo je ani takhuk bukhuk rokno je obo hai khe mentality twi tongwi bui bai thwngjak tongnai rok. Please, norok abo hai khe ta thwngjak di. Norok sak sak sina nangnai. Bobo kaham, bobo hamya. Abo hai khe hwnkha khe se chwng kubui, chwng thangsa ma digi thangnai, kubui hai khe chini culture no chwng preserve khai manai, chini hano chwng phirgwi manai. Oh, belai hambai takhuk nwng call khaimani bagwi. Hwnkhe phaidi, chwng to panda painani bwkhak thangwi tongo, tamo khe chini belai jora kwrwi wngwi thangkha ba. Haini bagwi chini tinini panda aswk jotoni wngnai. Aboni bisingtwino sir no bini paithakni kok narwgwi haste nai tongo lukurokno tamo kok kwcharna muchung kisa jora narwgwi kwcharwi mano. Ang final obono kok sana muchungo chini takhuk tei bukhuk Tiprasa rokno. Chwng ta thwngjak sidi. Chwng aswk thwngjagwi phaikha. Class 8 porikha kheno chwngno cabaret teacher rwjakha. Class 5 porikha kheno cabaret teacher rwjakha. Madhyamik fail kheno cabaret teacher rwjakha. Chwngno tai bwskango pori thanani chwngno lama rwliya. Chwng aswk baino chwng thagwi cabaret teacher jora tongkha. Jephuru chini borok taisa kha sikha, chwng a cabaret teacher khaiwi teibo porna hwnwi chwng porimani yagulo chwng tini 12 pass wngwi BA pass wngkha. BA pass wngkha. BA pass wngmani pore chwng tabuk aswk joratwi chwng kwbangma officer wngwi phai mankha. Phai manwi yagulo chini borok aswk bai thas thangliya, PhD khai tongo. Tabuk teibo doctorate degree rok nai tongo. Even medical wngkha pornai rok, borok tabuk MD namani pore borok teibo super wngkha thang tongo. Aborok ahai khe khlai tongma jora do receive khaina khe. Phai ta kisa call receive khaina mon chini tini paithak call wngnai. Hwnkhe hello, hello. Hello. Takhuk, nini kami biyang, nwng nini mung sawi nwng nini swngmungno swngdi. Ang Amal Debbarma Khoini. Ani swng, ang sir no swngna muchungma khe amtwi hai. Mane tabuk je ST cancellation religion ni twi je borok khorang tisalai tongmani. Abo ang swngna muchungo je tak jora tei chini Tiprasa rokni bisingo ba chini ST, tak Tipra ST ni bisingo je dual benefits nanai rok kebo to tong, amtwi hai records to tong. Khwnadi, abo ahai khe je ST wngwi dual facility mamani, abo ahai to kunu kwrwi khwnadi. Nwng je kunu dormo khaidi, nono dormo hoite bo facility rwkha, abo that is different thing. Abo nini right. No? Tabuk nwng romdi PhD scholar nwng wngkha. Nwng Rajiv Gandhi fellowship hwnwi bo nai mano. Nwng ta kaisa nwng ST ni je alada fellowship hwnwi tong, abo bo nwng nai mano. You can get, provided if you qualified. Nwng jodi qualified khaima kha kai, nwng duita ba tinta ba nwng abo nwng benefit bo nai mano. Hwnkhe tabuk ST wngwi nwng nini ST je beneficial je tongmani nwng to abo to by constitutional abo nwng manwi thango. Khe nwng tini dormo wngkha, tini nini dormo group nono kaisa facility rwkha. What is harm? There is no linkage with the ST facility and this wngko dormoni jeta nono wngko benefit rwmani abo bai to kuno wngko tulana khaina kwrwi. Hwnkhe tabuk romdi. Sir, ang oro kok kisa manjana muchungo, tabuk mandi chwng kwbangma no central wngko job rwya khe recruitment ni form rok fill up khaina thang khe aro nugo je nwng eko religion minority da hin kaisa option tong. Aboni bisingo teisa nwng bo category ni ST hinwi category amtwi bo tong, ST OBC je tongmani. Hinkhe aro je tak tick khaikha ba je ang option no select khaikha je ang religion minority. Aboni sate sate ang ST hinwi bo ang rikha. Hinkhe tabuk borok je ano recruitment khainai, bo category o ano religion minority o de rwnai, na other rwnai? Na, tabuk naidi, nwng to obviously nwng tamo khainai, nwng nini ST ni category abono click khainai. Nwng to minority ya. Minority tabuk sabo Tripura o romdi je a jaga sini thangkha khai, tabuk Muslim rok borok minority hinwi category wngkho rwnai. Tabuk romni baksa tongo ST no, kintu bo serviceman, service mane ex service wngkoni phano wngkha. Bo tabuk naikha khe bo ex service ni bo facility bo nai mano. Hwnkhe sir, amtwi hai kheno wngkha tabuk santa hwnkhe Christian bo ta santa khe India o religion minority ni kwlai tongo. Jodi no Christian ni bo minority ni kwlai tongkha, bo jodi no Christian ni minority o jodi no bo mankha, bo nai mano. Bo nai mano. Chwng tabuk jodi, sir, ang nini kok teisa manjak sino. Tabuk mandi tabuk ang ST wngwi no ang wngkha religion minority o ang job mankha kaisa. Mankha, ha. Hinkhe ani ang je ST facility to ang mas maliya. Hai diba? Hinkhe ang mane automatically ang wngkha minority se habwi thangkha, religion minority o. Right, right. Hai diba hinkhe aro dual benefits borok no hakha ba. Abono ta. Abono borok bujina nangnai, abo hai se. Hinkhe sir, tabuk je borok je khorang tisalai tongo. Bong thani amtwi hai records o tong je, kaisa borok proof da phunukman je, dual benefits nahai tongo, chini o Tipra hawa chini ST borok rok. Abola ang saimaya borok manwi da tong, mai da tong. Teisa kok saro sana muchungo, bo to ta sanda hinkhe central government ni phano wngkhana bo, jeta ang aswk saimaya. Bo kaisa employee wngna, associate professor wngna bo. Sabo? Tam Jamatia hinmani ang bumung pogwi tongkha. O bo professor se. Professor. Hinkhe bo to central employee ta khoroksa. Hinkhe ang je saima mote je kono employee nwng amtwi organization thangwi nwng participate khlai maya. Manya. Hinkhe bo bahai khe participate khlai bini against o tang bini department ni borok yakhe ba government ni borok tang bon bini against o tangwi action nahajakya. Bo to ta sanjaga buini bisingo yakhe ba kaisa community bisingo wala rwnani dera rwnani se nai tongo. Hinkhe bini against o tang khe action nahanai kwrwi. Chwng nahai da man, chwng as a citizen wngwi chwng nahai da man, ba chwng case da khai man, ba mungsa swk khai da man. Abo to tabuk jekunu borok tamo action nahana nahaya bo complain rwna muchung khai, everyone has a right. Everyone has a right. Tamo khainai khaiya, khai mano, khai maya bo wngya, khai bo mano. Tamo khai chini borok ba chini borok, chini Tiprasa hwnwi borok khlaiya. Abo hai, hwnkhe To, sir, chwng to chini borok hino chwng bono hai, hwnkhe bole chwngno wansukya hwnkhe ba chwngno hano dorkar wngjago ta. Bo to tak chini bagwi tak chwngno chwng chini ta bwsao kaisa parts cancer manjagwi tongkha, chwng rawi bono khik paio. Hwnkhe bo chini dophani bai cancer wng tongkha bwle, hwnkhe chwng bono rawi khikma phano cha bwla sa hwnkhe ba sir. Abo to tabuk tamo hwnwi sanai, abo bo bai kok salai nai mano norok, he. Hwnkhe bobo bahai, bomtwi. Karon o jaga nukmani, acha, nono ang tak, o jaga nukmani, obo actually chini borok je aro achuk kok sai tongnai, ani je mane view ta, abo actually bongni bukhukni kok ya. Chini borok bui bai se thwngjago, ukuluk twi ahai khe khaidi, omtwi khaidi hinwi se thwngjago. Ani je wansukmani. Kwbangma jaga to chini obo ahaino. Hai de ba, chini borok tabuk bo waisa ya. Kwbangma jaga kebengnai to chini borok abo ahaino. Tabuk Roman script o chwng aswk sawi aku mani yagulo. Even Manik Sarkar Chief Minister tongphuru, bo Pabitra Sarkar Commission ni report no puito chawi phano se bo taisa alada khai questionnaire swlamwi professor rokno narwkha, nini university rokno narwkha, college student rokno narwkha, intellectual group rokno narwkha, even aro wanjwi je rwnai rok poito se Roman script no rwo. Hwnkhe aboni yagulo khe bo yogwi manliya, haiphano bo rwlangliya. Hwnkhe thaiching kwbangma borok no swngkha, tamoni bagwi riya. Obo hwnkha kaisa nono bahai khe swklwgwi tonnani. Nini mathaino rwi rwkha khe nono ang control khai manliya. Nono ang sason khai manliya. Aboni bagwi nono swklwgwi swklwgwi tongnai jeta nwng ano kam nangnai abo hai. Jemon romni agi chwng nugo, chwng abo sana thangkhe aro rajniti ni kok sanani kwlai thango. Agi CPM khai tongphuru bo tamo, "Amra goriber sorkar, gorib thakle sorkar thakbe." Tamane chwng kwrwini sorkar, tamane chwng proti bosor Tiprasano chwng kwrwi ma khainai. O kwrwi rok gwnang thangkhe to rajniti bodol bo samung nangliya borokno. Aboni bagwi to 2013 o 1% kom wngma pore borok professor, economic professor no tubui borok wngko review khaikha. Tamoni bagwi Tiprasa no 1% vote komikha. Hwnkhe sajak aphuru Tiprasa no rubber kaiwi rang gwnang wngkha, aboni bagwi neta rokno ukulukgwi himna nangliya. A kok se phai conclusion. Abo to fact. Hwnkhe tabuk bo obo ahaino, tabuk nini Kokborok no Roman script bai swirwkha hwnkhe Kokborok teibo kuchugo kaithanai. World wide Kokborok bui porinai. World wide bui wngkha. Jemon romdi Jadu Kalija no, Father PJ Don Bosco o German ni scholar rok phaiwi 2 mas tongwi Jadu Kalija no research khai borok thangkha. To tongkhe bo je culture no hwnwi tini kok sai tongnai rok. Jadu Kalija no, omo tamo Jadu Kalija aswk boni culture ni wngkha folk song. Abono twi research khai borok thangkha. Hwnkhe abo hai kheno chini culture kanai teibo, chini kok teibo saka kanai. Hwnkhe o je chwngno satok tongnai rok, borok naiya je ang nono satok twtwi nini culture no ang tisanai, nini kok no ang tisanai. No, nono ang joto twi suppress khai kaphigwi tonmano aswk chani phaida. Hwnkhe se nwng ano teibo kaham nangnai. Ei, abo se naio. Hwnkhe abono chwng tamo bujiya hwno. Chini borok abono se bujina nango chwng. Sir, nini kokno tamo sai tini oro ang just paimani jora bo wng tongkha ba program ni jora borok bumti saimaya. Haiphano ang chini khorang no koina muchungo je protest khainai je Jamatia, mane je madam professor. Bono chini khorango tubui kisa sa kok saridi, chwng public rok bono kwbangma kok swngna muchungo, chwng directly bono kok swngnani. Amtwi khe ang koina muchungo chini khorangno. Oh, takhuk, belai hambai nono call khaimani bagwi. Hambai. Oh, hwnkhe sir, chwng to khwnai mankha, chini takhuk bo haino belai nangmani kok twi salai manlaikha. Haiphano chini jora kwrwini bagwi chwng tabuk haino tei chini khuk tei kaisa kok narwkmung narwgwi Tiprasa rok bai tamo kok kwcharna muchung, amo bai chwng panda pailai siwan. Obono last digi jotono hambai. Ao, ang je sima twi ang je samung khaimani, abono twi ang tini norok bai oro kwrwng lai mankha. Teibo ani sete teibo kwrwng tongo, teibo sinai nuknai tongo, borok to khubuk je nainai to khwnai phano tongkha na. Tamo khe ang abono ang sana muchungo, chini je Tiprasa rok tabuk saka kai tongma jora. O time ya jeta chwng dormo no twiwi chini culture no chwng walai rwnani. O jora ya je chini rajniti bai chini culture no twi chwng walai rwnani. O jora wngkha chwng thansa wngwi bahai khe move khainani. Abo satai kwlaio, ang kuno political ni kok no tubuya. Bubagra khoroksa Tiprasa ni bagwi chwng thansa mangnai, Tiprasa thansa mangnai hwnwi hwnma jorao. Tabuk plus chini je lekha pora poriwi chwng saka kai tongma jorao. Omo hai chini bisingo kebengmung phailaikha hwnkhe abo hwnkhe chini teibo tola thanani digi chwng thang tongo. Phaidi amtwi rokno kha rwyawi chini dophano bahai khe chwng teibo saka twlang manai, chini culture no chwng bahai khe teibo tisai preserve khai twlang manai. Abo hai khe chwng chini thangwi malai khe hwnkhe chwng jotono chakuknai. Bui bai thwngjakmano abono bujina rwngsidi. Bui bai saka tisawi kung chung rwmano bujina rwngsidi. Abo bai chwng ta thwngjak sidi. Ang obono sana muchung, koina muchungo bui bai ta thwngjak sidi. Aswk bosor chwng thwngjagwi phaikha. Chini jotono kwma baikha. Chini jotono kwma baikha. Kwrwikha chwng tabuk. O jorao chwng khatina jora chini. Phani jotono pal khe khati laino. Chini jorao chwng hano kiphil maya phano. Chini bwsa bwtwini jora phano borok kiphilwi da mano. Keba chini bwsa bwtwi bokhorok tisa khakla phelwi da, ang kubui Tiprasa Kokborok sawi da o Tipra hao thangwi tong mano. Abono se chwng borokno khati ma kwlang thai kwlaio. Aboni bagwino lekha pora tongkhaino ang civilized wngwi thaiya. Degree tongkhaino ang civilized wngwi thaiya. Lekha pora kwrwi bo dophani bagwi uansuknai tongo. Lekha pora kwrwi bo dophani bagwi committed, thwina raji tongo, dedicated tongo. Aborok se asol kubui lekha pora gwnang ni sai sikito hwnwi ang khe ma hwno. Aboni bagwino kwpalni se yasku chugui manya. A wisdom abono chwng twi ma thanai, twi phaidi. Rajniti bai bui bai gwdal jakyaui, bui bai twidul jakyaui, niji sak sak himna rwngna nangnai, niji sak sak dophano twidulna rwngna nangnai, niji sak sak nijini culture no tisana rwngna nangnai. Hai khe se dopha saka kai mannai, haya khe dopha saka kai mannai. Abono ma sao, ha tongkha khe se nini culture tongnai, ha tongkha khe se nini sinimung tongnai, ha tongkha khe se nini kok tongnai, ha kwrwi hwnkhe na nini sinimung tongnai. Haikhe kwrwngwi tongdi. Tamo hwnkhe tini chini jora kwrwi kha ba, chini bagwi chwng aswk ma panda ma bathak lai sinai, haini bagwi sir no tei waisa hambai yapharwi chini khorango phaiwi chwng bai koklam samani bagwi. Aboni bisingtwi ang tabuk chini panda no pailai siwano, hwnkhe jotono no khulumbai kha. Hambai, jotono hambai.